Saudason, saudason família, Hotep family. Saudason, saudason. Saudason família, saudason, blessings. Yes, saudason, nhos ben-vindu li pa más un spasu, momentu di meditason. Nhos sa ta obi-m dretu? Sound check, mic check, nhos sta ben? Nhos sta obi-m dretu? Yes, ben-vindu nhos tudu la. Yes, ben-vindu pa más un ilevason, meditason. Nu sta li na foku mesmu. Nos inspirason nu sen fala sobri stória i identidadi kabuverdianu. Stória i identidadi kabuverdianu, yes. Nhos konvida un ô dos, bon, kel-li nen si ka konvidadu dipôs nhos ten konvida, pamodi obviamenti nu ta ten várius pontus di miditason i riflekson i kel enkontru li foi inspiradu, nhos sabe kel video ki nu poi onti i nton e tevi txeu interason, tevi parse-m 100 kumentáriu la i ki es ta fla Dotor José Maria Pereira Neves, ten mania fla dotor ma normalmenti ten un tiu ki ta fla ma se ka ta da injeson o se ka ta fai operason e ka dotor, dotor e kel ki sta na ospital, nton e ka mutu gosta di txoma i dotor a kalker i li na Kabu Verdi tudu algen ten mania tudu algen é dotor monti algen é dotor nton pa identifika mésmu óras ki sa fla di dotor N sa fala di di nhos persebi nton nu da-l kel titulu li bon li tudu algen ta da titulu li dotor José Maria Pereira Neves ki é atual prizidenti di Kabu Verdi faze un kumentáriu i mi N ka sabe es manda-m kel vídiu li mi N ka se na undi ki es staba obviamenti é kes lugaris i el faze kel kumentáriu la ta fala sobri stória i identidadi kabuverdianu i na ses perspetiva nun perspetiva euroséntriku pamodi konversa ki nu sta ben fala li e ten a ver mesmu kel perspetiva di observason la kel-li kel live li pa ken ki sta li primeru bes I nos meditason nunka é ka di perspetiva N ta atxa atoa. Narativa ki nu ta traze li, konversa, perspetiva, é un perspetiva sentradu, voltadu nun intelektualidadi, nun spiritualidadi, nun akademia voltadu pa Afrika, non nun perspetiva di skodjensa atoa ki nu ta fla kuzas so pamodi favoritismu, é ka kila, mas el ten a ver ku kel perspetiva afrosentradu ki Molefi Asante i grandi mestri profesor ta fla ma perspetiva afrosentradu el ten a ver ku traze un stória más ikilibradu, más realista, verdaderu ki kel ki eurosentrismu ku Europa ben tra di Áfrika i un di kes, si non di kes maior robu ki es faze foi Diskreve, primeru, tra-nu stória, tra-nu nomi, tra-nu identidadi, tra-nu spiritualidadi, es tra tudu i es skraviza-nu. Dipôs, nun di kes retórika di ses, es ben kumesa ta konta stória a partir di ses perspetiva, undi ki afrikanu nunka é ka sujeitu na ninhun stória. Diskubérta ta kumesa a partir di ses perspetiva, pensamentu i tudu narativa é es ki ta kontrola. Nton, afrikanu ta torna i afrikanu i afrikana ta torna nos povu, nos nason i nos stória ta torna objetus, sinplis objetus pa ser analizadu i kontenpladu pa es, enkuantu ki es es ta torna konpletu sujeitus, es ta apropria, sima dja nu fla kantu bes li, Europa nunka ka funda, kria ô inspira ninhun relijion, ma nu entantu es ku ta atxa ta kontrola tiolojia global. Es es ka ten oru, prata, kobri, es ka ten matéria prima, ma nu entantu es ku ta atxa ku bolsa di valoris ta standardiza presu. ta spekula i ta kontrola merkadu internasional. I é un kuzinha, é ka nen kómiku, é kel perspetiva di kuzê ki é inperialismu euroséntriku, kuzê ki é kel narativa di eurosentrismu ki tudu kuza ten ki ser faladu i analizadu na kel angulu la ki nu ta ben entra ku kel konversa li di atual prizidenti di Kabu Verdi, ma nu lenbra ma kel konversa li é ka so di sel. Kel narativa li dja binha ku kel prizidenti antis del, e ta ben ku primeru-ministru atual, e ta ben ku kes primeru-ministru antis, pamodi é ka un lójika so di un indivídu, é ka un pensamentu so di un guvernu, é ka so un pensamentu di un épuka. Kel-li é kel pontu di ikilíbriu, kel-li é kel pontu. Washington, djobe ben. Washington, bo pensa bo disigi-m, bo bu disigiba mi, djobe ben. Washington Teixeira in the house, nha armun. Bo pensa bo disigiba mi, mo. Bon, Washington, ben obi li, ma obi ben obi di un perspetiva ki bu ka obiba antis, ki é un perspetiva afrosentradu. Normalmenti, konversas ki sa ta faladu i no nu ta kontadu stória sô nun perspetiva euroséntriku. I maioria di pesoas ka ta persebe óra ku ta faze kes kistons li, ku ta faze kes perguntas li, ô es ta txoma-u di radikal, ô es ta ô es ta txoma-m di radikal. Dja bo dja oxi, na bo bu perde, bo ka ta pode disigi-m atoa asi sô pamodi N faze-u un pergunta, pamodi txeu bês bu ta perde kontiúdu di un pesoa. I nunka ka nhos disigi un algen sô pamodi el fla nhos un kuza ô dôs ki nhos ka konkorda, pamodi nhos ka sabe profundéza di ki pode sta na kel algen. I nos nu ka ta konkorda ku kunpanheru na tudu kuza, é inposível. I pur isu ki nos nu kriadu nos tudu ku un inpreson dijital. Ka ten dôs ser umanu ku mésmu inpreson dijital. Signifika ma ka ten dôs ser umanu ki ten mésmu opinion. Pa más indivídus ta pensa ma es ta konkorda, akredita, es ten un manera ki es ta diverji, es pode ten un objetivu, mas metodolojia i ta ben kria kel kiston di diferensas. I kes diferensas é ka kiston di nu kumesa ta, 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 é pa nu para pa nu obi, pa nu obi kuzê ki sa ta fladu, pa nu analiza i diplomaticamenti, intelektualmenti, spiritualmenti, sima N ta fla senpri, afrikanamenti, dipôs apartir di la é normal nu konkorda na diskorda, mas lójika é pa nu para primeru pa nu analiza. Benvindu Washington, benvindu nhos tudu ki sta li i benvindu kamaradas, amigus, inimigus, spions i tudu kel ki for, pamodi tudu algen é benvindu li i na kualker mumentu. Mas sima N sta fla, voltandu a kel kiston i stória i identidadi kabuverdianu, nos oji li nu sta ben fala-l nun perspetiva di kel ditadu afrikanu ki ta fla ma stória senpri el foi kontadu a partir di un perspetiva di kasador. Nunka stória ka ta kontadu, i kel un ditadu afrikanu ki ta fla ma stória nunka ka ta konta, un lion nunka ka ta ben konta-u se verson di kel kasa. Nton, kasador ta ben senpri ben ilojia, ben vangloriza, el ta ben konta-u kel grandeza di se kasa. Nton, óra ki nu odja inu purtugês, óki el ta fala-u, dja nu flaba el kantu bês, i pa tudu algen ki sta li, pa nhos kalma, ano nu ka, mi N ka ten un diskursu di ódiu. En primeru lugar, pa dexa tudu algen konfortável li, no nu ka sta papia di ódiu, nu sta papia di un análizi intelektual, akadémiku, spiritual, real di stória. I ningen ka meste kridita na mi, nhos leba di kónta ma mi é maior mintrozu ki ten na mundu, nhos, i ka sô mi, kualker algen ki sta fala ku nhos, E é kuza ki nu ta fla nhos sénpri, kel-li é rekadu ki nu ta dexa, nhos ta tene sénpri papel ku kaneta na mon, óra ki kualker indivídu sta da-u informason, ka nhos toma kuza sima ki é dotrina atoa. Nhos ta toma informason na ken ki for. Haile Selassie, inperador di Etiópia, fla sin, Nunka ka bu sigi un líder segamenti pamodi erus ki el kumete, bo sta distinadu a kumete-l. Signifika, ken ki for, bu mai bu pai, bu ta ama-s, es da-u un konsedju, es fla-u un kuza, obi-l, anota-l, marka-l, bu verifika-l. Obviamenti, pai ku mai ta da, é ki es fla-u kes kuza, tudu ta ben bati sértu, ka simé? Mas, é un kiston di bu dizenvolve kel métudu sientífiku na tudu ku ta faze. Ka bu ben li ô na kualker lugar ô Supremu i sen fla-m tudu ki Supremu fla-m, ami N ta leba. Nau, nau, bo mi N sta da-u informason. Kel-li é un enkontru akadémiku. Kel-li é sima ku sta na skóla, bo bu ta dadu anotason, é ka atoa ki profesor ta fla-u ten kel livru li, ten kes informasons li, ba fai trabadju di kaza, bu verifika fontis. Nton é kel-li ki N sta fla nhos, tudu kuza ki nhos sta fladu li, nhos ka ten ki konkorda ô diskorda. Tra nóta, ba faze bu piskiza, pamodi realmenti na undi ku ta kria é óra ku ta faze bu própi piskiza. Pamodi mi N pode sta li. N da-u 300 informason. Na bu própi piskiza, bu ta diskubri 10 mil. Pamodi kada un ta leba un otu pontu, a un otu pontu, i é si ku ta kria. Nhos ta repara? Nton nu kontinua. Na inu di Purtugal, pur izénplu, Heróis do Mar, odja, nómi di inu di Purtugal é Heróis do Mar. Má pa purtugezis, kes ómis la foi heróis do mar. Mas, realmenti, pa nos, afrikanu, es é ka herói. Es ka pode ser herói. I kel-li N sta papia pa kes ki ka sta alienadu, obviamenti. Pamodi ten pesoas ki ta seta ma kes ómis la foi heróis. Ami N sta fla-u nun perspetiva, pamodi apartir di mumentu ki bu fla-m ma purtugezis diskubri Kabu Verdi, ami dja ntende bu limitason stóriku, akadémiku i intelektual. Pamodi si bu ben realmenti nhos bai nhos ba piskiza, nhos ta odja di povus i más povus ki stevi li séklus, si non milénius antis di purtugês. Bu ten ki splika-m lojikamenti, ó ku ta fla-l, ka bu fla ma purtugês diskubri Kabu Verdi. Bu ten ki fla ma es é últimu Es é últimu ki txiga li i es ben ku skravu. É si bu ten kontestualiza. Bon, di mumentu ki fla ma es diskubri, siginifika ma es foi prumeru. I é ka kuretu storikamenti, é ka kuretu antropolojikamenti, é ka kuretu antropomorfikamenti kes linguajen la ora ku ta fla ma Purtugal diskubri Kabu Verdi. No, bu ta fla ma inda nha informason limitadu, ami nxinadu, ta fladu é si. Pamodi mumentu ku abri boka ku fla kel kuza la, kenha ki konxe e ta bai e ta txoma atenson, e ta koriji-u. Pur isu nton sta alerta, pamodi faktu mê ki nos tudu nu nxinadu na skola, na stória, i é kel-la ki diskursu i narativa ki nos tudu ta ten. I nu ten ki ten atenson ku es kuzas li. Pamodi sima N sta fla nhos, mi N ka sta da nhos informason pa ben influensiau, mi sta dau faktus, bai verifika, bu analiza. Ago, aseita-l o nau, kila sta na bo, pamodi ten kel kuza ki nu ta fla dentu di psikolojia, aseita informason e ten tudu a ver ku kel bazi di si bu sta prontu pa el o nau. Disonansia kognitiva, nhos aponta la, nhos ba djobe kuzê ki é disonansia kognitiva, e ta izisti. Txeu bes nu ta leba pesoas informasons i ora ki kel informason el é ta kebra ku kel bazi di kuzê ki bo bu tene komu realidadi. Txeu bês nu ten tendénsia di fuji di kel informason, nega-l ô luta kóntra el, ki é kel kiston, Nau, ami é kel-li ki N konxe, kuzê ki bu sta fla é ka verdadi. Nau, é ka pamodi é ka verdadi, é pamodi informason ki sta dadu, bu ka sta priparadu, bu ka sta nen dispunível i dispostu a ben analiza-l. Pamodi rapara, un ómi grandi, dja ten fidju, alvês nétu, bu ta ben obi algen ku idadi ménus ki bo, Pa ben pa ben fla un kuza bu ta fla si, Nau, man, kel-li ka ten manera, mi N ka sa ben seta kel kuza li. Má bo ka para nen pa analiza kel kontiúdu di informason ki bu sta dadu. Pamodi na Bíblia ta fla sin, Sabedoria óra ki el ka sai di bóka di un sábiu, el ta ben ser reveladu na bóka di un kriansa. Siginifika, ka ten ténpu, nen spasu, nen mumentu ki sabedoria ta ben txiga na bo. Nton, mutu atenson na kes kistons li. Disonansia kognitiva. Nhos ba djobe-l. Txeu bês mi N ta konfronta ku el kiston li. Óra ki N ta leba informason, pesoas ta xoka. Óki ki pesoas xoka ku informason ki N sta leba, ami dja N sabe kuzê ki sta kontise. Pur isu, mi txeu bês N ka ta nen troka bóka. N ta tenta ka troka bóka, má alvês dja ta da-u na tutanu ku ta manda un dôs bóka la. Má N ta tenta ka troka bóka pamodi mi dja N sabe na mumentu kuzê ki sta pasa. É si. Disonansia kognitiva é izatamenti kel parti undi ki informason ki bu sta dadu ta supersedi, el é más grandi, el é más forti ki kel informason ki bo bu tene, ô es ta ditrona mésmu, es ta kistiona informason ki bo bu tene, kuzê ki ta kontise la, pesoas ka ta seita-l, pamodi kulturalmenti bo ka sabe tra kuza ki bu kridita nel 50 anu, 60 anu, di repenti pamodi un kuza ki algen sta fla-u. Mas, Malcolm fla, Malcolm X, Malik El-Hajj Shabazz, el ta nxina, el ta fla-nu sénpri, i ka sô Malcolm, Malcolm nxina-nu, Frederick Douglass nxina-nu, Marcus Garvey, li N sta sita nhos pensadoris afrikanus, ha? Pamodi atenson, kel-li é un di kel pontu di disonansia kognitiva. Óra ki bus eróis é ka afrikanus, óra ki bu stória di glória é ka di Áfrika, normalmenti bo ta ten un reflekson a partir di un perspetiva ki é di kel otu povu. Nton, óra ki mi N ta fala, mi N sta fla nhos di un perspetiva, N sta da nhos nómi pa nhos bai verifika kes informasons li di grandis ómis, grandis mudjeris di Áfrika, pa nhos odja kuzê ki nu sta fla. Pamodi N fla nhos désdi inísiu di konversa ma nos pensamentu el é afrosentradu, siginifika. Désdi pikinoti bo bu dadu un perspetiva di pensamentu eurosentradu, undi ki Europa é sentru, el é diskubri tudu, el ki konxe tudu, e analiza tudu, nton el ta ben fla-u kuzê ki é kuzê. Afrosentrismu ô afrosentrisidadi ael é ka kóntra europeu, el é ka kóntra Europa, ael é kel kóntra-balansu, ker dizer, el ten traze realidadi, el ta ben traze-u un perspetiva real, akadémiku, spiritual, intelektual, teolójiku, pa el ben fla-u, nau, nau, spera si, kel kuza li é ka verdadi. Bo bu ka pode ben fla-m ma kel-li kontise si, sabendu ma kel-li kontise. Bu ka sa ben kontinua ta minti, ta ingana povu di mundu, pamodi nos, povu indíjena, i óki N fla povu indíjena, N sta fala non só di afrikanus, N sta fala di nativus, kel ki es ta fla nativus ki sta na Mérka, N sta fala di di astekas, di inkas, di maias, ki afrikanus kopera ku es milharis di anus antis di europeus konxeba arti di navegason i dislokason. Tudu povu indíjena ten un stória, ten un verdadi i ten un santidadi ki dja negadu i ka sta kontadu. Pamodi repara, nos tudu es es ta kre, o europeu ta spera ma nu ten ki ten un relijion a partir di se perspetiva, nu ten ki ten un pulítika a partir di se perspetiva, nu ten ki ten un stória a partir di se perspetiva. Nton e ta ben na kabuverdianu e ta fla, Abo bu stória kumesa kantu mi N diskubriu. I bo bu ten ki ntende kuzê ki kel-la ta faze na menti di un povu. Pamodi N ta torna ripiti nhos pa nhos ki ka sabe, Purtugal foi duminadu, Purtugal foi duminadu pa mourus afrikanus negrus duranti kuazi 800 anu. Nhos ka topa ma es ka ta fala di kel-la? I dja N fla nhos el kantu bês, purtugezis ta sukundi kel stória ki mourus afrikanus txiga la na anu 711, a es es ta kóre rápidu, es ta ben fla-u ku orgulhu ma es diskubri as ilhas de Cabo Verde foram descobertas, ok, na kantu? 1400 i tal. Pamodi ki es ka ta papia-u di mourus ki siviliza Spanha, Purtugal, Fransa, até Suísa, Alemanha, tudu kel parti la undi ki afrikanus stevi, dja nu fazi live sobri kela i bu ta fazi 1000 lives simé ka ta txiga sufisienti pa leba kel verdadi, pamodi ki europeus ka ta flau kela? I mi bu ka meste kridita na mi, bai la Purtugal djobi tudu kastelu ki ten na Purtugal, Purtuguês ka konstrui kastelu, ya. Ki konstrui kastelu, não, mo, i mouros era ka, é ka era só musulmanu. Tinha mouros ki ka era musulmanu, tinha otus ki é musulmanu, tinha mouros ki ki aderi i un sertu grau a pode fla kristianismu. Ó ku fla mouru ka signifika automatikamenti muslim. E signifika mouru é kultura. E ka signifika automatikamenti mouru é ekivalenti sima bu ta fla oji afrikanu. Má voltandu a kel kiston, europeu nunka ka ta ben fla-u ma é mourus ki kria universidadis, kes primeru universidadis na Europa, na Spanha, na Salamanka, foi mourus ki konstrui-l. Kazas di banhu, N sta fla di ki bu ta fla é nisisidadi. Mourus ki inxina Europa kel kiston li. Verdadi, ka bu kridita na mi, ba verifika. Enkuantu mourus, enkuantu afrikanu, nu tinha universidadi na Timbuktu. ku milharis di studanti na ruas di Inglaterra es ta fazeba nisisidadi na bolsa es ta botaba na janela di janela pa fora pamodi es ka tinha lójika di kanalizason es ka konxeba urbanizason es ka tinha rua no nu tinha txon i ruas kalsetadu me urbanizadu ku iluminason na kontinenti afrikanu kantu Europa inda ka tinha nen lójika di kuzê ki é sivilizason nu tinha sidadis na kontinenti afrikanu ki tinha milhons di populason, di pesoas rezidentis dja. Agora pa, ora ki bo ta fladu ma Kabu Verdi foi diskubertu a partir di 1400 i tal, i bo nada di Afrika, bu ka ta fladu, bo ta persebe na bu lojika ma o afrikanu ma el e ben di selva, sima ki es ta inxinau di Tarzan, ma o ben di selva undi ki nos nu ka ta ntende di nada, nen animal ki nos ki ta sta djuntu ku nos na Afrika tevi nisisidadi di un europeu Un branku ba selva ki é Tarzan, el konsigi prende papia ku animal primeru ku afrikanu. I dipôs, dentu di kel lójika di narativa di Tarzan, es ta ben mostra-u ma própi afrikanu é kanibal. Es ta mostra-u kes lójika di kanibalismu, tribalismu, kel violénsia, dislokason di lójika i rasusíniu. Anton, u própi kabuverdianu, txeu bês bu ta ben. da raiba del pamodi el é alienadu, ma se alienason ta ben di un própi alienason jerasional. Ki é kuzê? El se avó ka konxeba, se mai ka konxeba, se pai ka konxeba, modi ki el e pode konxe? Nton txeu bês é kel kuza ki N sta fla li. Dotor José Maria Neves sa ta papia i mi si é rápidu N ben ben xinta N kema Dotor José Maria Neves ô ben fla ma N ka sta li pa kila. N sta li sinplismenti pa analiza menti i kultura du alienadu. Kuzê ki un kultura alienadu ta produzi? Kel tipu di diskursu. li. Pamodi txeu bês nu ta fla, Mó ki é pusível un prizidenti sa pâpia si? É pusível pamodi bu ta sta nun nason undi ki bu própi língua matérna inda é klandistinu. Bu sta nun país undi ki bu ten ki bai lugaris públiku, bu ten ki bisti di un sértu manera. É norma. Repara, norma, ó ku ta fla norma, é eurosentrismu. Nton, kel ki é afrikanu sénpri é na kintal i kel ki é di europeu é na sala. Kel-li ki ten ki ser disputa-l, nhos sabe-l. Ah, antis nu kontinua, ka nhos skese di nha kamiza mutu bunitu li, ki tene Amilcar Cabral li sin, Thomas Sankara li sin, nhos ntende? Lumumba, Patrice Lumumba li, Heróis Africanos. Dja N poi la, dja N pin. Kel-li foi patrosinadu pa nos irmon Caboni Phoenix Store. Kenha ki sta interesadu na kes tipu di kamizas li, dja nu faze un live ki sta na nos kanal di YouTube. I nhos bai na kanal di YouTube, nhos subskreve na Supreme Overstanding Jorge Andrade i nhos ta atxa la kel live ki nu faze di lansamentu di kel marka li. I sima nhos ta odja, nhos karega markas i imajen di nhos erois. Na Bíblia ta fla ama tudu algen, mas ten un spesial zelu pa kes ki sta dentu di fé. Nhos ta ntende? Pamodi tudu óra, pamodi ki N sta fala di kes kuzas li? Txeu bês pesoas ta ntende ma óras ki bu sta fala di Áfrika, bu sta izalta Áfrika, ma bo é kóntra europeu. Ami N ka sta li ta fla kes kuzas li i pa nhos i atxa-m fixi. Mi N sta fla-u ki é faktu pa nu ntende. Ale li, kamizas ku Amílcar Cabral. Ale li, Amílcar Cabral, Heróis Africanos. Ami óki N sta anda na rua, ki pesoas odja kuzê ki N tene bistidu, Autumatikamenti, é ka pamodi tudu óra, ten indivídus ta bisti kamizas atoa. Má mi óki es odja-m, ki es odja ku nha kamiza, nha petu ta karega un marka. Es sta riba nha korason. É ka atoa. Ka nhos fika ta poi na nhos, peloménus kes ki sta konsienti, markas di opreson. Kuzê ki N krê fla ali li? Nhos karega peloménus nhos poi fotu di nho mai, nhos poi fotu di nhos pai, nhos poi fotu di nhos avó, nhos poi fotu peloménus di prizidenti Juzé Maria Neves ô algun kuza. pa karega pamo kuze? Tudu povu ki ten un orgulhu di se stória é un nason ilevadu. Odja Xina, aes ti inda es ta faze tudu ki es ta faze pa glória di ses nason i ses kultura. Es ka ta brinka. Odja Israel, judeus undi ki bai es é judeus. Es es ta invisti na ses povu, es es ta karega ses marka, aes es ta karega ses kultura. Undi ki judeus sta, aes óki un judeu meste faze kama, el ta djobe un karpinteru judeu pa el faze kama na el. Ningen ka fla ma kel-la é krimi, ningen ka txoma kel-la diskriminason. Óki el meste bai banku, el ta djobe un judeu ki ten banku, é la ki el ta dipozita se dinheru. Europeu ta faze mésmu kuza. Es txoma-l modi? Union Europeia. Ses strutura txomadu Union Europeia. Ka simé? Trandu Inglatéra ki da koxi ki sai, mas Stadus Unidus é 50 país. Es ta txoma stadu, ma es es ten tamanhu, vulumi i produson finanseru ikunómiku ikivalenti a paízis. Es é 50 país djuntadu. Nton es es persebe, i es es ka ten frontera, só Áfrika ku ta atxa ku frontera ku bareras ikunómikus ki tene-nu ta blokia-nu dizenvolvimentu, mas dentu Stadus Unidus bu ten livri sirkulason, dentu di Union Europeia entri es, es ten livri sirkulason pamodi es ten un prinsipiu i un kódigu, union. Cabral fla luta pa uni, uni pa luta. Enkuantu Áfrika ka aplika kes prinsipius li di merkadu livri i abertu, pamodi es es kre fala-nu di kapitalismu komu un strutura i mudelu enkuantu es es ta splora i dumina i es ki ta poi tabela na merkadus di valoris. Mas pamodi ki ti inda nu ka ten un Stadus Unidus di Áfrika? Pamodi ki ti inda nu ka ten kel mésmu lójika ki es es tene? Pamodi ki ten un muéda euro ta sirkula? Pamodi ki nu ten dólar ta sirkula? Pamodi ki na Áfrika nu ten un txada di dinheru pa li pa la ta sirkula? Repara, si kel kuza li é mésmu ekilíbriu. E divia sta ekilibradu. Si kel kuza li é mésmu igualdadi, e divia staba igual. Mas o ki ben na perspetiva di bu povu, pensamentu i rasusíniu, e ka ta. Li ti na sta na intruduson. I sima N fla nhos, Mi N ta tenta uza másimu ropas di markas di nos povu afrikanu ki ta karega nos stória, pamodi tudu kau ki N bai ami nha petu N ten ki tene non só sínbulus di meu, mas ami bu ten ki paga-m ô bu ten ki traze un stória ki N ta ama pa N ben karega-l. Ó ki N sta anda na rua ki pesoas odja kel 3 rostu li, otomatikamenti es pode faze un pergunta ô kes imajen li ta disperta nes un sentimentu. Pamodi kes li, psikolojia, na Bíblia ta fla odju, ka simé? Odju é la ki sta entrada i saída, é un portal, é un portal di menti, korason i alma. Nton, lójiku kel primeru, pur isu ki kes markas europeus ki nhos ta tene li bazadu, nhos ta tene-l na rua pa mostra, yo, mi N sta riku, ami N tene kondisons, N tene marka, kes markas europeus. Você Gucci kel-li kel-la. É mésmu lójika ki es ta sta ku el ki mi N sa ta fala nhos del li gósi. Nu karega markas afrikanus, nu karega pa nu faze publisidadi di nos própi kultura. Abo é di Son Visenti, karega markas di Son Visenti, karega strutura di Son Visenti. Bo é di Fogu, karega markas di Fogu, karega strutura pamodi undi ku bai Ka ten txeu pesoas moda bo na mundu. Nos é pikinoti i poku, nton undi ki nu bai, nu karega strutura di nos kultura nu bai ku el. Má kuzê ku ta txanu ku el? Nike na petu. Kuzê ku ta txanu ku el? Reebok na petu. É Adidas, é Gucci, é Versace, é tudu kel-la. I óra ki nu faze kel-la, ntende, persebe dretu kuzê ki N sta fla, nu sta ta karega markas ki é ka di nos. I más inda, nhos lenbra kel óra N sta fla nhos di mourus, ma mourus traze sivilizason a Europa. Mourus inxina afrikanus arti di tisidu. Kel lójika ki nhos ta odja Itália gósi i Fransa ta bisti, mourus ki inxina europeus arti di bisti finu, seda, kes tisidus la, ka nhos kridita na argen sa fla nhos, nhos bai verifika. Tudu bês ki nhos ta odja kes sapatus Modi krokodilu ki nhos ta gentis bistidu i kalsadu ku el. Es es ta fladu Mori Gator Shoes. Mori, Mori di Moorish, di Mourus yo. Mourus ki inxina europeus kel arti di faze sapatu di alta gama, kel arti di bisti. Nhos bai na net, na Google o na kes na kes makina di buska di engine, search engine di algun di nos afrikanu, nhos skrebe Mourus, nhos poi imajens, nhos ta ba noia man. Ka ten ninhun Versace i até Versace ku Gucci kes markas li ki nhos sa ta karega na altura es es ta kopia odja Gucci kel kor ki ten brumedju pretu ku verdi é kor di bandera afrikanu Versace ta kopia padrons na tribus di Afrika Mercedes Benz se sinblu é sinblu di Santa Trindadi ki inperadoris na Etiópia ta uzaba pa nu kontinua Chrysler, kel marka merkanu, el se sinblu ku kel aza abertu é sinblu di Ma'at ô Mayat, ki é sinblu di spiritualidadi na antigu Ijitu. I pa N kontinua, kal di kes marka di ses? Odja, tudu ma Nike, Nike é marka di di kes ta fla di un divindadi ki ben di di divindadi di Grésia, ah, mas tudu kel ki é filozofia, nhos lé Legadu Robadu, kenha ki ka sabe, nhos bai na internet, es sta na pdf, nhos kunpra kel livru Stolen Legacy di George GM James, grandi mestri prufesor, el ta mostrau prova diretu di undi ki tudu kel ki é filozofia grega, undi kel ki é relijion na Roma, tudu kel ki é strutura, pamodi ora ki N falau di Grésia ku Roma, el la ki é inísiu di kultura europeia. Es es prende na Ijitu. Abo é kómiku rapazinhu a dias ta entra ta entra na pájina ta ben ta ben splika ma Jizus é branku. Ago mi para mi fla nen ka sin dibati ku rapazinhu pamodi el ka ten idadi, spriensa nen informason pa ben diriji-l konversa. Mas si N perguntaba el, na Bíblia ta fla di Ijitu N txoma nha fidju. Dos kiston. Abo si di Ijitu el fla ma el txoma se fidju, ke sa papiadu di kel própi Kristu li, pur izénplu, Pamó ke ka fla di Fransa N txoma nha fidju? Pamó ke ka fla di Purtugal N txoma nha fidju? Pamó ke ka fla di Inglaterra N txoma nha fidju? Pamó ke fla di Ijitu N txoma nha fidju? Pamó es ta ben ku un série di stória ki é tudu kistionável di kel tal faraó ma maltrata, má kes la é kel strutura di povu pa bu ntende ô pensa no ma houve un skravizason di povu ki tiolojikamenti, antropolojikamenti, antropomorfikamenti es ka ta konsigi traze-u ninhun prova sinon akridita, sinon bu sta bai infernu. Ka simé? La, Es ta ben traze-u kel lójika pa pode situa un tal stória, un tal povu na mon di faraós ki foi maltratadu. Kanpion, kel-li é tiolojia di relijions, mas óra ki txiga la, bu ta fla ku kes líderis relijiozus pa splika-u modi ki na Ejitu tinha 42 mandamentu 2000 anu antis di Muizés, du kual kel 10 mandamentu di Muizés foi tiradu dentu del, du kual na propi Bíblia, na Atus di Apóstulu, el ta fla ma Muizés prende non algumas koizas, mas tudu kuza dentu di kaza di korti du propi Faraó, kel mésmu Faraó ki es ta ben kondena, ki es ta ben pega, rabenta i kaba ku el. na tentativa na modi. Nhos persebe pamodi ki na ora ku konxe, el fla konxe verdadi, verdadi ta libertau. Verdadi é kuzê? Verdadi é informason, é konhisimentu. Nton na propi Bíblia di novu el ta fla ma temor du Sinhor é prinsípiu di konhisimentu. Anton, pa kes ki sta txoman di ateu, N fla, no, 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 kalma li. Anon sta la buta na kel primeru joia ki nu fla nhos di kel 12, ki é kuzê? Konhisimentu. Ami N ka ta papia di N atxa ô N fladu ô. No, no, no. Mi atxa é sientifikamenti, spiritualmenti, etikamenti ki N ta atxa. É toma informason, analiza-l, studa-l, piskiza-l, testa-l. É kel-la. Nton é pur isu ki N ta fla-u, dexa algen fla-m di akordu ku bu tiolojia, ku bu manera di pensa, bu ta atxa ma mi é pagon. Kanpion, ago mi ta perguntou, ken ki dau lisensa go? Kel-li kuzê? Kamara Munisipal di Séu ki dau lisensa di variador ô kuzê? Abo ken ki pô pulísia di di spiritualidadi di kada un? Ken ki dau lisensa di manda-m pa séu ô kondena-m pa infernu? Kuzê, bu tene iasi ki ta séu ku infernu gosi? Ken ki dau kel otoridadi la? Pamodi si mi N ka ten el, mi splika-m sô ken ki dau el. Izatamenti, ómis i ómis i ómis i ómis li mé di téra, disendenti, má nu kontinua. Caboni Phoenix, ka nhos skese la, ken ki sta interesadu, nhos kunpra ropas afrosentriku, e ka so Caboni Phoenix, nu ten Clayson, Clayson ki sta produzi tanbe joias, kristal, ropas afrosentradu, y N ta ben poi di sel li tanbe, Clayson, ka nhos skese ten Dread Crioulos, nu ten Amor di Rasta, nu ten nu ten un monti markas afrosentradu na na Brazil y na Cabo Verde y na várius lugaris ki sa ta promove kel lójika di nos nu karega. Nton, ken ki sta interesadu na kamiza mo kel-li, Heróis Africanos, Amílcar Cabral, nu tene li sin-sin Thomas Sankara, Sankara, y nu tene li sin-sin Patrice Lumumba, três grandis afrikanus ki foi brutalmenti asasinadu, tudu es foi mortu pamodi ses vizon di un Áfrika indipendenti ikunomikamenti y, y, y sima Cabral fla, di novu N ta torna ripiti-l, ami ka tene medu, nen ka, so pa nu ka fika li ta konfundi. Nos, sima Cabral fla, nos é ka kontra purtugezis, nos é ka kontra europeus, nos é kontra inperialismu brutal, kel splorason di un povu riba kel otu, kel dizigualdadi kriadu na stória ki ta umilha, kondena un povu a iternu sufrimentu en binifisiu di kel otu. Kel-la iternamenti nos é kóntra el i na undi ki el sta nu ta ben traze-l a tona. Pamodi sima nu fla, maioria di europeus ta faze kel-la, mas ka nu skese di kes alienadus líderis dentu di kontinenti afrikanu. Es é ka nun líder, en primeru lugar, mi ka gosta txoma-s líder. Kes ajentis, kes house niggas, kes kada un negrupeus li sin sin, ki ta sta pa li pa la, pa li pa la, na lugaris i puzisons. I é ka toa ki es ta sta na kes lugaris li i puzisons, ha? Pur isu, txeu óra N ta obi i maior diskursu di negru alienadu é kel kuza, Afrikanu tanbê skraviza kunpanheru. Kansela kel diskursu di bo li pamodi dja tene un ramedi, dja N tene supuzitóriu pa bo. Kel diskursu la foi kriadu, fumentadu pa intelektuais europeus ki é sinplismenti pa tenta ben danu ku terra bufa bufa na odju pa ku odja. Xa-m splika-u. Nun másimu 10 pur sentu di tráfiku negreru foi di kel prusésu la. Ménus ti 10 pur sentu di tráfiku di skravu foi fetu di kel kuza di ba afrikanu pega afrikanu traze. 10 ô ménus pur sentu. Agó splika-m pamodi ki es ta kontinua kel narativa li, pamodi sima dja N fla nhos antis, ami N ka sa ben xinta li pa nu ben fala di 10 pur sentu, ma é kel kuza di katxor li. Kel-li é un katxor ki el ten tamanhu di un pinton, ma el ta ladra-u, bu ta pensa é mil katxor ki sta pa li. I, bon, kontinuandu, xaxai, i kontinuandu sima nu sta fla. es ten kel diskursu di kel 10, di, di 10 pur sentu. I afrikanu tanbe bende kunpanheru, nha brother, nu kuida di kel 90 pur sentu. mo ki foi fetu, dipôs nu ta ben nu ten fala. Agora nu ten djobe ku kes afrikanu ki brutaliza kunpanheru, nu ta fala ku es. Mesmu kuza ki kel tudu líderes negrupeus li, kes alienadus ki sta pa li, xai, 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 kes alienadus ki sta pa li, xai, xinta li, ben xinta, ben. I kes alienadus ki sta pa li, i es é ka líder, mi es é ka nha líder, nton ami é ka kóntra es nen favor. Úniku kuza, ka nu ben djobe ajentis ki ta podu na puzisons di puder na Áfrika pa nu ben fla ma kes la é es ki é kauza i razon di subdizenvolvimentu na Áfrika, pamodi é kes mésmu nasons europeus ki ta pô-s na puder, ki ta permiti pa es sta na puder, ki ta traze, xai, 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 ki ta traze kondisons pa es sta na puder, i es es ta tene-s na puder é ka atoa. Es ta sta la pa es propi distabiliza, pa es kontrola, pa es manipula tudu strutura di dizenvolvimentu afrikanu ki é pa fonti di rendimentu i tudu kanal rikeza bai tudu pa Afrika. Es é ajentis ki sta la, mano. Nton ka nhos ben fla-m lideris di Afrika, es es ta dadu ses soku na rostu, es ta toma ses mon fitxadu. Lójiku, bo es ka sta la atoa. Má ka nhos ben fla-m, nhos ta pensa kuzê? Ma é povu ki pô-s la? Nhos ta pensa ma é povu afrikanu ki pô-l la? Nhos pensa ma bo, nhos pensa povu é dodu ô kuzê? Sô bo ki strutura i mekanismu i mákina xa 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 modi? I mákina mésmu ki ta kontrola puder, povu ka tene-l na mon. Má ken ki pô kes gentis la? A sériu, nu ka pode ben gosi li ku es diskursus li sin sin. Líderes negrupeu, o negru alienadu, house niggas, es ten kes sis diskursu li, sima N fla nhos. I, xai, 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 un di kes diskursu sima N fla nhos, ó kes da nhos ku el, nhos antisipa-s propi. Afrikanu bende kunpanheru na skravatura. Ó, negrupeu, favor, é 10 pur sentu, da-s ku el, es ta kala boka. Nau, afrikanu, líderes afrikanu ki tene Áfrika subdizenvolvidu, líderes afrikanu nau. Sima Cabral fla, katxorus di lantxa i kenha más? I i puppets, bonekas, marionetas i ómis ku mudjeris ki trenadu désdi pikinoti ki é pa es ben sirbi prinsípius i propósitus di Europa i é es ki sta. Nton kel dôs kuza li peloménus ka nhos dexa ningen da nhos ku el, pamodi ka ten lójika, ka ten fundamentu. Es ten fla-u líderis afrikanu, líder afrikanu ale li, líderis afrikanu ale li na petu, 3, kes li. Líder afrikanu, se mau ku ta da konta des, es ta matadu tudu. Líderis afrikanu, líderis afrikanu ki kre un puzison ku un pulítika realmenti voltadu pa dizenvolvimentu di Áfrika, es ta matadu, brada. Kel-li ki é líderis afrikanu. Ma bon, dja N faze 37 minutu di introduson, pa nu ka skese ma nos tema é stória i identidadi kabuverdianu. I ke kuzê? Un análise ki nu sen faze a kel vídeo ki N post ki atual prizidenti di Kabu Verdi, dotor, dotor, ma sima nha tiu ta fla, dotor si bu ka sabe da injeson bo é ka dotor. I djobe bu profison é kuzê, ma dotor é ke? I dotor José Maria Pereira Neves ke faze i kel afirmason, mi N ka sabe na undi ke staba, broda manda-m el, nton ami N pô-l, N post kila, mi N ka ta entra na pulítika, mi N ka ten partidu A nen partidu B, pamodi sima N fla, ki dja N fala, N ten amigus na partidus A ku partidus B, ma óki es ta papia-m di pulítika ô dimokrasia, N ta fla-s, i dia ki ten un pensamentu voltadu pa Áfrika sériu, ô un strutura di tenta dizenvolve Áfrika sériu, ki nhos tene i na perspetiva ofisializa língua i di nhas antipasadus, língua kabuverdiana a sériu, ô dia ki nhos sa ta ben inxina na skóla kultura afrikanu, stória di Áfrika, Nhos ben da fala ate la i N ka ten tenpu pa kes kuza li, pamodi N ka ten nen i tenpu, nen paxénxa, nen intendimentu. Pa kel-la nhos ten 85 pur sentu di populason ki nhos ta bai, nhos ta pega, ta vota, ta fla ki su. Ka ten tenpu. Ami N ka ta fla ningen pa ka ba vota, ami N ka ta fla pesoas pa ka sta involvidu na pulítika. Kuzê ki N sta fla é. Perspetiva di pulítika dentu di Áfrika é ka ten un vokason voltadu a idukason i kultura afrikanu. Kuze ki N kre fla é sinplis. Ki ministériu di idukason ki ten na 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 Benin, ki ten na Senegal, ki ten na Kabu Verdi, ma é ka so Kau Verdi. Ora ki nu ta papia na kes kistons li, é ka ten so a ver ku Kabu Verdi, é ten a ver ku un strutura global di supremasia branka ki undi ki es sta, el ta dumina i kontrola funsons. Nunka el ka ta ba dexa un Ministériu di Idukason na país ki for afrikanu pa ben inxina sobri grandeza di Afrika. Kel-la ki brother fla, bo mo ka ta da aula. N fla, da aula modi? Bo bu ka pode fla-m da aula. El fla, konstrui un skola. É úniku manera. Ba da aula na universidadi? Nau, N ka pode. Mi N ten ki konstrui universidadi. Ami dja N voluntaria li na Kau Verdi pa un universidadi. N fla-s, N ta bai ku nha karu, nha konbustível, nhos ka meste paga-m nun mês, nhos ka meste paga-m nen sala di aula nhos ka meste da-m. N ta da alunus aula na rua si for nisisáriu. I odja ten kanta anu i mi dja N sabe ma kel-li nunka é ka interesi pamodi kuzê? Nen si universidadis na Kabu Verdi, na kualker parti di mundu, abri kaminhu pa un idukason, aulas sobri Áfrika, el ta materializa en trabadju gó di kuzê? Splika-m. Bo ten fika profesor di kuzê? Profesor di stória di Áfrika? Na undi ku sa trabadja? Na undi ku sa trabadja propi? Pamodi é un mákina mésmu di jeransia ki kes informasons la nen su ten el, e ka ta ben sirbi-u pamodi nu ka ten kel strutura, pamodi nu ten ki ten nos propi universidadi, nos propi tribunal, nos propi banku, nos propi strutura ikunómiku, kel ki i na kel livru di di Honorable Elijah Muhammad, Nation of Islam, ta fla, Message to the Black Man, Mensajen ao Homem Negro, el ta fla, si bu ka ten un strutura ikunómiku, bu ka ten un strutura, un bazi sosial, filozófiku, jeral di konstruson di un nason, kuzê ku sta faze ku es informasons li? Nen si bu sabe-l, e ka ta da-nu na nada, pamodi nu ka ten undi ki nu ta aplika-l. Pamodi sosiedadi ki sta ben konsumi, e ka ta ben konsumi kes informasons li. Odja múzika, rapara, odja múzika ku informason ki e ta traze. E ka ta traze informasons afrosentrikus me. Ate afro, kel múzika ki es ta txoma afro, e sinplismenti es ta da-l kel ton afro pamodi e ben di la en ritmu i e ben di la en kontestu stóriku, mas e ka ten Diskri odja letra ki ten na kes múzika man. Raramenti N odja Burna Boy ô modi a ténpu sta papia di i ta difende kultura di Áfrika i altamenti, verbalmenti da-m go pa N txoma-l go si N tinha manera di txoma-l N fla brother i prósimu bês antis di kuna kaio kuna brother Pelo menus bu bu karega un kuzinha más di kuza, bu splika di grandeza di sivilizasons di Nijéria, bu karega grandi sivilizasons di reis i rainhas di Nijéria, bu mete dentu di kel na kanha kanha brother abo na Gana, kel otu rapazinhu di Gana la, pá man, bo Gana ten stórias di di sivilizason, má mi N sa papia antis di skravatura man. Mo ki txoma Kid, Wiz Kid ô mo ki é se nomi, ami kel algen sta mostra-m kes kuza li, N xinta N ta ri, N ta fla, pô man, brodas karegadu di kontiúdu, ku un plataforma di kel manera la, ku palkus ku milharis di algen, má é kel kuza. Stória di Áfrika ka ta bende, man. E ka ta bende pamodi ken ki sa ta kunpra-l é sô alienadu, man. Bu sa ntende? I alienadu ka sen kunpra-l. I própi opresor ka sa ben kunpra-u el. Nton kes pesoas la, pa e pô kes gentis la ta badja, é ku múzika di alienason. I non múzika, stória, konversa di reflekson. É moda live. Imajina, ami N no ten negósiu li 133 algen. É ti li. É 150, 200, é ti la ki ta roka. Imajina rapaz ta abri live ta papia sô di violénsia, negatividadi, morti, splorason, prostituison, séksu diskontroladu. Kriansas ta sisti, djobe nunbru, nunbru ta dispara. Má kel-li é ka sô na Kau Verdi. Na mundu interu, tilivizon ta da notisiáriu di disgrasa ku géra, tudu algen frenti di el ta odja. Manda tilivizon, TCV ô kalker tilivizon privadu li pa kumesa da notísia di kantu studantis ki dja tirmina anu letivu ku bon nota. Tudu algen ta fitxa tilivizon. Nu ka sta selebra exselensia yo. Nu ka ta selebra exselensia kabuverdianu. Nu ta fala-l so na múzika pa bunitu di morabeza, ma é mintira. No nu sa ta alimenta di un karni bruteza tremendu. Bu ntende? Kabu Verdi, odja, é kel múzika di Manuel di Novas, Nes mundu N nasê tudu novu peladin. Bu ze, tudu algen li dja ka obi-l. Bu ta ka obi-l e ta ripia-u korpu. Ei, nha peli dja ka ripia. Ma N ta xinti felis ter nasidu un kabuverdianu. Brada, kel múzika la ten un isensia di real mesmu isensia di kuzê ki é morabeza di kabuverdianu. Ki é kuzê? Algens djuda-u, kria-u di djuntu na kumunidadi. Ami nha gentis, pur izénplu, é gentis di Fogu, ka simé? Nha pai ben di Bila, nha mai é di Koral Grandi. Nton, na Fogu bu ten un strutura undi ki kumunidadi é rei di inpurtanti. Na Fogu bu ta ben, bu ta konxe un algen, bu ta, algen ta ben vizita-u na kaza ô ta leba un amigu na kaza, primeru kuza ki bu gentis ta pergunta-u é, Ma el go, el go, el el é di kal des? El é kenhe? É ka el é kenhe di pa es sabe bu bazi ikunómiku nen nada. Es ta pergunta-u el é kenhe pa es sabe bu linhajen, pa es sabe di ki kumunidadi ki bu ben, kal ki é bu stória, kal ki é bu fundamentu. Pamodi kumunidadi é rei di inpurtanti. Kuidadu pa kumunidadi, pamodi kumunidadi ta papia pa bo i bo ta papia pa kumunidadi, ka simé? Nton, nos dja nu perde kel perspetiva la, ki é un perspetiva afrikanu, di kumunidadi ta kuida di individu. Ka ten indivídu sen kumunidadi, ka ten kumunidadi sen indivídu. Bu ta repara? Anton, di novu, es pikinoti nton e gentis di Fogu nton e bu ta odja nomi di pesoas, kel é flanu fidju di flanu. Bu ta repara? Flanu fidju di flanu. É inportanti kel konekson la, pamodi la bu ten kel perspetiva di ntende di undi ki kel algen sta ben, pa bu persebe kumunidadi, pa bu persebe di undi ki el sta ta ben, pa bu ntende lójika di kuidadus ki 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 no tevi ku el, ô ki se família tevi ku el, ô ki se kumunidadi tevi ku el. Tudu kel-la dja nu perde-l, mano. Anu nu perde-l nun lójika di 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 múzikas banal. Bu sta repara? Badju é múzikas ki ten 100 mil views na un dia. É ka ten. É ka ten. Anos na skóla ka sta faladu di. Imajina, na skóla ka ta faladu más di tubarons. No, no sta ta da idukason. Kuzê ki é idukason, man? Idukason sta da nun perspetiva atoa. Idukason é informason sô pa dadu diploma pa pode trabadja moda un mákina. Má bu ka ta dadu un idukason ki é kel kuza di Prevenson a bakandesa, sima N ta fla-l. Kel kuza di perspetiva umanu, kel kuza ki Manuel di Novas papia, ma N ta xinti felis di ser ter nasidu kabuverdianu, pamodi kuzê go? Manuel di Novas ka sa papiaba di el sta felis di ter nasidu kabuverdianu pamodi el nasi na kes ilhas li sô, nau. É pamodi pesoas, yo. É pamodi relasionamentus, man. É pamodi kantu el nase el ka ta andaba, é pesoas ki djuda-u i gatinha. É pesoas ki djuda-u, é komunidadi ki kuida di bo, é kel kuza ki nu ta papia sénpri. Na ténpu, imajina, ami é ka tantu ténpu pa tras, má na nos ténpu, pursor pursora ku pursor éra inpurtanti na na dizenvolvimentu di un indivídu. Ó ku pergunta un kriansa, un jóven, i ken ki é bus eróis ô kenha ki bu ta djobe pa el, ki bu ta adimira, el pode fla-u si é líderis di igreja, pur izénplu, é igreja, é skóla, É nha mai ku nha pai, é nha vizinhansa. Oji en dia é ken? Oji en dia, manu, é é é super eróis ki ka ta izisti, ki é mintira, fabrikason na filmi, é kantoris ki sa kanta só noia, é é é pesoas ki sa ta promove moda fútil, é é é struturas di distruison di sosiedadi. Anton, bu ta ben, modi ki é pusível pa nu ntende kel-li, pa nu ka persebe ma é distruison di sivilizason i stória di Áfrika? Kes prinsípiu li ki N fala nhos del é prinsípius di strutura di Áfrika. Na Áfrika ka ten primu, na Áfrika ka ten kunhadu, na Áfrika ka ten i na Áfrika ten família. Ntende? Na Áfrika ten família, na Áfrika nhos ka repara brodas di kontinenti ó ki ben tudu é nha irmonsinhu. Nha irmonsinhu bo ta pensa, fla, bo, bo kantu fidju bu pai ten? 700, abo tudu irmonsinhu? Dipôs brother sa fla, no, irmonsinhu signifika pamodi realmenti bo ka ten termu i primu i sugundu primu, fidju fora, ki fidju fora man? Imajina fidju fazedu dentu di mudjer, dentu di un kuartu, dentu di un kaza, dentu di un lugar, inda la dentu ventri si mai, 9 mes ta ben danu nomi fidju fora. Fidju fora modi man? Na diskursu, na diálogu, na konversa bu ta odja alienason. I kel alienason li e sa ta ben i no sa ta perde identidadi mesmu di real kultura, di real kultura kabuverdianu. I txeu bes nu ta ben abrasa un identidadi di kel ki é perdison, nu ten txoma-l kultura kabuverdianu. Nu ta ben asumi kuzas ki mesmu lonji, mesmu fora di strutura, nu ta ben da-l nomi di kultura kabuverdianu. Nu ten ki ntende, nu para nu pensa dretu li, bo ka ten ki konkorda li, ba rifliti kuzê ki N sta fla-u. Imajina, ómis ta fika na rua ta bebe ti as tantas, nu ta txoma noiti kabuverdianu nha. Pamodi? Dja N fla nhos el kantu bês, des anu ô kantu atras, N flaba kel kuza li na tilivizon di Kauverdi, N na gravason na prugrama i Konversa em Dia ku Margarida Fontes, N fla kel kuza li. Mó ki é pusível noiti kabuverdianu Un pai ta sta na rua ti manxe, ta ben la kel otu dia, otu nen kaza ka ta ben. Ora ki ben kaza, ta ben enbriagadu, ken ki ta fika na kaza? Mai ku fidju. Ken ki sta toma konta di familia? Perdedu. Pamó ki nu ta. Pamó? N fla rapaz, no, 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 no. Nhos kre txoma kel la noiti kauverdiana? Kel é nhos, ma mi undi ki N bai? Na mundu interu, ora ki es pergunta noiti kauverdiana, N ta splika otu strutura. Pamodi nos ki staba na kaza, nos fidjus ki sta na kaza enkuantu noiti kauverdiana sa ta kontiseba, Nu sai dretu kuzê ki nu pensa ki pasa. Pamodi si ladron saltá riba kaza, si ladron e ago e ta biraba go propi noiti koverdianu a sériu, kuzê? Pamodi era strilhu, pamodi kel figura paternal, kel omi ki divia sta dentu kaza pa proteje, ka simé? Undi ki e sta? E sta turbu la kel otu ladu na kanta. No, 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 no. Nu ta ridifini kel kuza li, nu ta rejeita kel kiston li, pamodi propi klaridozus ki ben tenta ben difini kuzê ki é kultura kabuverdianu, es é propi ajentis ki pudu li pa ben traze kel inpaktu negativu i ben difini kuzê ki é kultura kabuverdianu. Mi ka kre ku sabe ken ki fla nhel. Ah, N ntende kuzê ki N sta fla nhos. Ami, ami N kria dentu kaza ku múzika tudu óra, ku tokatina un bes bai, N ta mante kel puzison li. Ami N ta toka djuntu ku nha pai tinha konjuntu, el ta trena, el ten toka ku Nela Spencer, ku Betu, di kes maiores múzikus i jénius di múzika kauverdianu. Ma opinion ki N da li ka ta fuji di régra, brother. Pamodi lójika é lójika. Bon, kel-li sinplismenti éra un introduson di 50 minutu di kuzê ki é pontu di vista di undi ki nu ta ranka pa nu pensa pa pesoas ka ben ku kel kuza di ben troka boka atoa, pamodi mi N ka sen faze un análise di opinion di Prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi baziadu na filingi. Mi N sta ben faze un análise di kel diskursu di kel vídeo, si nhos ka odja, ken ki sta ta entra gósi, N poi un vídeo onti undi ki ki atual prizidenti di Kau Verdi, N sta ta fika ta fla atual prizidenti di Kau Verdi, ma ten un broda ki ki odja kel vídeo la, el fla, Ê, mi N ka pensa kel prizidenti é kel otu mos branku. N fla, prizidenti mos branku modi? El fla, kel otu tiu branku. N fla, ma bo gosta di sigi notísia sério, bo desdi bo sta fla di Jorge Carlos Fonseca, desdi ki sai bo inda bu sta la. El fla, na, bu sai. N fla, no, é kel-la, nhos ta xinta nhos ta odja so futubol, nhos ta odja so futubol, kel-li é más otu pontu. É kel kiston li. Na da Zé Maria di sel, N ta da, nos tanbe nu ta tadja-l un koxa. Txeka, juventudi ka ta dadu notísia. Ta dadu notísia so pa algen ku idadi. Rapara mo ki na tilivizon ta divididu tenpu. Notisiáriu é tipu pa kes algen más intelektual, notisiáriu é so pa kes más intilijenti, notisiáriu kes kuzas intelektual, dukumentárius ta dadu so pa pai ku kes kotas ku algen spertu. I pa mininu ta dadu kuzê? Dizenhus animadus. Pa jovens ta dadu kuzê? Múzika bakan pa minis obi ô filmi di karaté ku kes filmi violentu pa odja. Modi ku ta produzi un sosiedadi intilijenti si bo bu tene propi mídia, propi lójika di distribuison? Pamodi tudu é idukason, man. Bo idukason é ka sô kel ki ta toma na skóla. Si nu ka toma un puzison di fla si, yo, nu ten ki faze, dizenvolve un otu algoritmu, yo. Nu ten ki faze rádiu, nu ten ki faze tilivizon, nu ten ki faze skóla, nu ten ki faze banku, nu ten ki faze pulítika, nu ten ki faze arkitetura, tudu nun perspetiva dizenvolvidu pa realidadi i perspetiva afrikanu kabuverdianu. Yo. Prubléma ki es krê pa nu adapta i adota ses stilu di vida, ma ka na nos realidadi. Yo. Kel kuza ki N fla nhos ki é kuzê? Dja N fla nhos, imajina, ami kantu N ba jardin, Na stenti tal, brother. Imajina, na stenti tal, N txiga jardin, primeru múzika ki N nxinadu. Nu torna kanta-l pamodi kel-li é kómiku. Nun país undi ki ta fladu di Cesária Évora, Ildo Lobo, tantu kantoris lendárius na stória, ti inda ka trokadu múzika di jardin. Nhos, nhos maioria ki sta nhos li ki sta li dja nhos obi-l, é kómiku. O porquinho foi à horta e comeu uma bolota. Kel é un múzika di Purtugal. E ben desdi ténpu parsen di kolonus i maioria di kauverdianu ka sabe kuzê ki é bulota. Pa nhos odja ti undi ki alienason kultural ta kontise ki bo imajina bo Dotor José Maria Neves kanta kel múzika li abo mo ki nhos kre pa e difende Áfrika? Dotor Ulisses Correia e Silva kel múzika li ki kanta na jardin. Ami kel múzika li ki kanta na jardin. Mi N sorti ku informason ki txiga na mi ka simé? Ago imajina, o porquinho foi à horta e comeu uma bolota. Li na Cabo Verde, undi horta? Horta é poku algen ki ten so na interior, ka simé? Ma bo bu sta na jardin na sidadi. O porquinho foi à horta. Ami sempri N ta tenta vizualiza kel kuza ka ta faze mi lójika, pamodi mi mi N ta mora na bairu. Ago imajina, mi N sta djobe, N ka sta ningen ku horta dentu praia. N fla, yo, kuza li ka tene lójika. N sonha gentis ku porku, ma horta nau. Dipôs N fla si, kume uma bulota. Mi N fika monti ténpu ba adultu ki N ben diskubri kuzê ki é bulota. N fla, yo, man, kel povu li sta ségu asériu. Dipôs ten kel otu párti di múzika gó ki é só kómiku en si, pamodi maioria di nhos ki sta li ti inda ka diskubri kel otu párti di múzika, ki é kel ki kóverdianu dja dura ta kanta, ki é kuzê? Nhos ta fla-l si, O kanta melá kizita. Kuzê? Kel kuza la, ti adultu, ami ti N ta koriji rapá na kel kuza ki N fla si, bon, é ka un kuza ki N sta ku orgulhu di ben koriji nhos, má ka nhos fika ta kanta-l atoa si di o kau ta me la kizita, nau. Kuzê? É o kau ta me la kizir, kuzê? Ma no nu ta kantaba el duranti infansia ton tanbe o kau tanbe la kizita pamo kuze dos kuza. Ya izatu Washington é bulota. Bulota nhos piskiza pa ken ki ka sabe nhos ta odja-l na Google gosi ten kuza faxi di odja gosi é so nhos da Google nhos odja bulota. Bulota é é é kuze é tipu un un fruta o un simenti ki ta kai di di plantas na Purtugal ku na Europa el é ka ten na Kau Verdi. Nton animal ta kume-l na floresta na kes lugaris i bu ntende? E ka ten na Kau Verdi. Nton komu no panha múzika alienadu di un stória di un povu alienadu nu traze-l pa un realidadi ki torna-nu alienadu. Nton i bu ten kel múzika la txeu maioria di nhos li i dja obi-m ta fala di kel kiston li nton ken ki é novu na obi-l nhos ri pamodi é verdadi. Ami N ka pode ben kulpa Zé Maria Neves na tudu pontu pamodi el é kanta kel múzika li o porquinho foi à horta e comeu uma bolota bo serteza bo kantu Zé Maria sta grandi ki ben da konta kuzê ki é bolota ma purtugês es tudu sabe kuzê ki é bolota pamodi kel múzika la es ki faze-l é ses realidadi kantadu na ses país pa es anos ti inda ka ten un idukador un idukador ki faze un múzika pa idukandu yo ka ten yo tudu múzikus di nos li kanta Só noitada. Ka ten un ki fla si, Xa-m faze un múzika pa kriansas yo. Múzika ki sen fika pa jardin. Ya, izatamenti. Ten kel otu di o gatu, o atirei o pau gatu. Nu bai na kela. Abo es ta xinta, es ta pô rapazinhus na kadia, es ta da rapazinhus di nomi di tagi. Abo mi desdi pikinoti es xinanu violénsia na jardin. Modi go? Sinplis. Kel múzika, dja nu fla kantu bes, nu torna ripiti-l. Ke kel kuzê? Atirei o pau gatu tu, mas o gatu tu não morreu, reu, reu. Hum? Aba kel ki brinkadera? Atirei o pau gatu tu, mas o gatu tu não morreu. Aba kel kuza ku se xina mininu di 2, 3 anu, família. Parse-m un obi ta fladu na un live ki N sta papiaba, es fla ma kel kuza li dja ben trokadu. Man, 40 i tal anu inda nhos sta na kel violensia li ta projeta violensia na kriansas li. Mo ku kre pa Zé Maria Neves o Ulisses li gosta informadu di ses afrosentrisidadi, sabendu ma keli é pedagogia lokal yo. Pur isu ki N fla nhos, stória i kultura, identidadi kabuverdianu, el é kistionável yo. Bu ntende? Bai na strutura bu kistiona-l pamodi na undi ki bu pega di orijen e ka ten un bazi. Washington djobe, nunka ku pensaba nel, ma é kel-li ki N sta fla-u. Óki ki nu pensa na kes kuzas li, nu ten ki kistiona pamodi asves nu ka ta kre kistiona i ómis i mudjeris más kriativu é kes ki kistiona. Odja tudu ómi ku mudjer ki inventa algu é kes ki disidi na faze algu diferenti. Anos nu ten mania di kondena pesoas ki ta kistiona, má é pesoas ki ta kistiona ki ta muda mundu, ta muda stória, ta muda siénsia, ta muda pedagojia, ta muda tudu kuza. Man, maioria di pesoas ka krê kistiona, krê sô konforma ku sigi móda. Agora ku konforma ku sigi móda, bu sabe ken ki sta faze dinheru? É ken ki dizenha móda. I ken ki dizenha móda é el ki el ki. El ki ka konforma, ki fla si, Xa-m ben faze-l di kel manera li, es ten fika me diferenti. Bu sa ntende? Izatu, Alfa gatu ka ta mexedu. No, e ka so nen kiston di gatu ka ta mexedu. Bu ka pode kanta un violensia di kel-la pa kriansas i spera rezultadu diferenti. Pamó, atirei o pau gatu é violentu en si, é un atu kriminal, mas o gatu não morreu. Dja kumesa ku un diskursu i un pedagojia violentu, ki é morti, asasinatu, omisídiu. Si kre algen sta fla, no, bu sta ta izajera, bu sta bai lonji dimás, N ka sta bai lonji dimás nada, é psikolojia, man. Odja, na Stadus Unidus, na universidadi, na aulas di psikolojia, nu ta studaba na laboratórius, i un di kes laboratórius ki N ta staba nel, nu ta dadu tratamentu i metodolojia di idukason di kriansas. Undi ki tinha kel skola, kriansas real i verdaderu ta sta na kel skola di universidadi i no nu ta fazeba observason atraves di kel vidru ki bu ka ta odja ma ki ta fladu, kel vidru sukuru, nu ta fazeba observasons di konportamentu. Nton nu ta dadu metodolojia, nu ta dadu livrus, nu ta studa, dipôs nu ta mandadu, es es ta sta la sima Na laboratóriu, es na es na ki otu ladu é un skóla auténtiku, ma no ta sa ta observaba ses konportamentu, es ka ta odja nos. Nton nu ta sai, asves nu ta bai kel otu ladu mésmu, nu ta interaji ku es, ki es ta inxina, pa nu ba aplika kes konhisimentu, pedagojia di mo ku ta iduka kriansas. Família, obi li, un dia N tinha un kamizóla ki tinha un imajen di un pistóla ki mi nen ka da kónta, N dizes animadus, Yo, mi es ka xa-m entra, man. Europeus fla si, na porta, el fla, Nau, ali nu ten ki ten atenson na tudu kuza ki nu sta ta faze. Bu ropa. Bu mensajens ki sta bu volta, manera ki bu sta ta konporta, bu korpu ten ki sta senpri ku kuluna retu, bu ten ki sta senpri alegri na bu linguajen, ka bu gagixa óki sta papia ku kriansas, dixi di altura bu fika na ses nivel óki bu ta papia ku es, i i pa N ba ta da nhos el, yow, ma nhos ka sta ntende kuzê ki N sta papia ku nhos, Europa sta dizenvolvidu é ka atoa. Anhos ta pensa ma es ta dizenvolve atoa? Es es panha siensia afrikanu di vida es aplika la, es ba riba. I nos nu fika na kel noia. Ora ku sta papia ku un mininu, ku un kriansa, ka bu papia ku el na kel perspetiva di altura pa djobe-l pa baxu. Pamodi kel-la bu sta nun perspetiva di un ditador i non igualitariu. Nton ora ku ta papia ku el, e ka dixi ki e ta fladu. Mi N ta fla-l subi. Subi di nivel bu bai na se altura, bu tenta fika rostu ku rostu ku el, bu kumunika ku el. E ta persebe-u midjor. É sima bo si bu sta ki un algen sta papia ku bo na un puzison di otoridadi ki el fika bu riba, el ta preokupa-u. El ta preokupa-u pamodi el ka sta na un pontu di ikilíbriu igual a bo. É mésmu lójika. Nton, kes-li é pedagojia ki es ta inxina. Pur isu ki N sta fla-u, mi kantu N fla kes prusoris, kantu N fla kes psikólogus, ómis ku mudjeris dotoradu, ma na Kauverdi, kantu N da-s létra di múzika, yo, es es fika xokadu, men. Es fla, Modi? Kel-li é létra di múzika ki ta inxinadu. N fla, Nau, mi kel-li é létra di múzika ki ta inxinadu i i pa vida intera kel-li ki ta inxinadu. El fla, Kel-li é modi ki é pusível? Anho nhos govérnu i ka. N fla, Govérnu? Govérnu es tudu kanta-l. Inda más piór, es fla, Ma kel-li é modi ki é pusível? N fla, Família, é ka toa. Kantu mostra-s kel vasina, ten un vasina di skravu ki nu ten nu monti kauverdianu, ki ta ki un vasina ki ta dadu, ki ta da ta kema, ta fika un bóla li. N labanta N mostra-s el. Es fla, Kel-li é kuzê? N fla, Kel-li é vasina. N fla, Nhos labanta nhos brasu N odja. Staba serka di 10 algen la. Ninhun di kes merkanu ka tinha kel bóla di kel vasina li. N fla-s, Kel-li é pamodi ki nhos ka ten el? Má mi N sabia pamodi. Es fla, Nau, pergunta é pamodi ki bo ten el. N fla, Nhos ta kel-li é kuzê? Kel-li é kes apoiu ki nhos ta da. Pode ser ki é ka Mérka, má Europa i kes nasons modi nhos li ta manda pa Áfrika pa ba vasina-nu. Es fla, Kel-li é vasina? N fla, é vasina sin. Nton, ami txeu bês, óki N krê konxe kauverdianu, N ka ta mutu nen i pergunta-l da pasaporti. Un di kes maneras ku krê konxe un kauverdianu, ô so atxa un korpu na txon, si bu krê sabe ma é kauverdianu, labanta-l brasu, atxa-l kel bóla, ten un grandi probabilidadi ma é kauverdianu ki sta la. Bu sa ntende? Pamodi é faktu, kel-li é peloménus kel jerason di gósi N ka sabe modi, ma mi N sabe di nha ténpu, até poku ténpu, ki nha mai ten el, ami N ten el. Ó kes ben fla-u kuzê ki é kultura kabuverdiana, é kes kuzas li, é kes pikenu kistons li ki é ka kultura, má bo ka ta refletiba na kel kiston la, é kes atuasons li ki ben produzi sertu kondison na nos menti ki gósi li sin sin, kuzê ku sen fla? Modi ki mi N pode iziji di Dotor José Maria Neves un otu atuason ô un otu konversa frenti purtugês ó ke da kel diskursu Abo el ta obi-m ta papia kel-li, el ta fla, Nau, mo la é radikal. Mo la kuzê ki sta papia del? Pamodi é konversa totalmenti stranhu pa el. I dipôs ten otu kuza, dia ki Dotor José Maria Neves ô Ulisses ba disidi papia kes kuzas li, sima mi N sta papia li, pur izénplu, na kualker runion ô kualker asinatura di akordu bilateral, má na kel dia ki kel akordu ta kaba, é kel dia ki el própi ka ta fika na puder, é kel dia ki el ta dispididu di se funson, pamodi kuzê? Diskursus di alienason, alienatóriu, ki ta binifisia Europa é diskursus ki ta trenadu pa xamadus líderes di Áfrika na óra ki es sta na kes atuasons pulítikas li. Lumumba, ah, Lumumba tenta ben traze un diskursu indipendénsia real di, di, di Kongo, ah, odja mo ki Béljika faze-l, man, el foi asasinadu brutalmenti, man. Brutalmenti. Fladu poku ténpu atrás ki es ben traze denti di sel ô kuzê, ô N ka sta lenbra si é di Sankara. Sankara ben papia nun perspetiva di dizenvolvimentu di Áfrika, autonomia, nu ten ki pensa ku nos kabésa, móda Cabral. Cabral dadu tiru na kabésa, Lumumba asasinadu violentamenti. Na tudu es ki fala kel konversa li real di indipendénsia, ka ovi nen ka so ka sinadu protokolu. Brodas foi fuziladu, matadu, brutalizadu, un bes bai ke pa kuze? Anho ki sa ta ben ku kel konversa li sin sin? No, abo nu ten ki trau di tera, e ka nen so trau di partidu, nen ka so trau di puder, abo nu ten ki iliminau konpletamenti. Pur isu ki mi N fla kes li, es e erois afrikanus. É ka so pamodi es é Lumumba, é ka so pamodi es é Sankara, é ka so pamodi es é Cabral vizualmenti, i ka nhos skese kel kamizola li E excelenti, mutu ben fetu, ku bon material, kel-li é publisidadi ki N sta faze pa nos brothers. É fetu pa Cabone Phoenix Lee Store, ki sta li e postu. Ken ki sta interesadu, nhos kunpra imajens di nos eroi, nu karega na petu. Nhos ka ta fika e disepsionadu. Na undi ki nhos sta, na Europa o na Merka, es ta ntrega nhos el ti txiga. E ta ben nun bolsa excelenti. Washington, manda kunpra la, manda kunpra pa anda ku el. E nhos tudu nhos suporta brothers pamodi e kel dinheru ki nhos ta invisti na na kunpra e kamiza di excelenti kualidadi. Kenha ki pur algun razon, pur algun razon ki sema ka ta parse, bu kre da algun kexa, ben dan fala. N ta garantiu kel-li ten aprovason di di Supreme Overstanding pamo nos dja nu bistil, nu ta kontinua ta bistil ilástiku, fresku i más ki tudu ta karega imajens di eróis afrikanus. Es é eróis afrikanus pamo es tevi koraji di fala di justisa, ikilíbriu, balansu, resiprosidadi, armonia, ki é prinsípius afrikanus. Es perde ses vida, mas es ganha vida iterna. Ya, es ganha vida iterna pamo oji es sta imortalizadu. Pamo kes omis ki omis moda kel-li é kes ki ka sigi moda, es es ka sigi norma. Mudjer. Mudjeris moda Paula Fortes, mudjeris moda Harriet Tubman y tantu konbatentis di liberdadi di pátria li na Kabu Verdi ki un monti di nos ka konxe. Pamodi nu ka ta da valor a kes mudjeris ki luta, nu ka sabe nen modi ki Cabral persebe forsa y puder ki mudjer ten. Amílcar Cabral uza mudjer na, na, na luta armada, ma komu militar, ka pa ba faze kumida, frita pexi o laba trus di konbatentis, nau. Mudjeris komu konbatentis man, mudjeris komu líderes di stratéjia di géra man, mudjeris dentu di intelektualidadi na faze géra. Gósi ki es sa ta ben ku diskursus li sin sin, gósi li sin sin ku ki nu sta na kes diskursus li di bla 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 di igualdadi di mudjer, má Amílcar Cabral dja papiá di kel-li désdi ki ténpu. Pa nu ten atenson di manera ki ta fladu i faladu di mudjer i manera ki ta tratadu mudjeris dentu di partidu. Tudu kel-li é kistons ki Cabral, es ten un mintira ki es ten mania sai ku el, ki ma Cabral deta i manda un monti konbatentis i pa kadia pa e pode deta ku ses mudjer. Brother, kel-li é akuzason ki ta dadu ka so dentu di PAIGC, kel antigu, nau. Monti líderes afrikanu akuzadu di kel kuza li falsamenti, Cointelpro, house niggas man, kes kes katxorus di lantxa ki ta sta pa li, kes xulons, es ten mania ben po mantxa, ma pergunta-s pa prova. Senpri kes da nhos fala, nhos fla prova, prova. Ami es ta fla, ok, da bu prova la. N fla, e, man, bo é livri oji, man. Meste mas prova ki kel-la di kuzê ki Cabral faze pa bo? Agora mostra-m kel bu prova li di Cabral ki deta ku monti di mudjer li. Va! Ka ten! Nhos sa ta ntende? Anton família, pur isu ki N fla nhos, orgulhu di ser kauverdianu é ka pa abri boka pa papia atoa. Nhos ntende? Orgulhu di ser kauverdianu é ka pa abri boka pa papia atoa, man. É ka pa ben pa ripiti stórias moda kes ki gia turístika li ta konta mintira. Bon, é ka ses kulpa pamodi é si ki es dadu el. Ta poi europeu na otokaru, ta bai ta konta un monti di falsidadi, ta ben konta kel narativa ki, pamodi kel kuze ki N sta fla-u, bo Dotor José Maria Neves, Prizidenti di Repúblika, el e da un diskursu ki ta dadu na karu, na otokarus di, di turistas men. Dotor José Maria Neves da un leitura, mi N ka sta difende-l, pamodi nu sen pega nel tanbe pa nu splika se alienason, a el e papia di un alienason kultural ki é nasional. Kel-li é kuzas ki ta dadu na liseu, kel-li é matéria ki ta dadu na skólas, na jardin, kel-li é kuzas ki ta inxinadu na tudu lugar. A el pur isu ki el sta konfortável na pâpia kel kuza li. Úniku ki xoka ku el é alguns di nos ki tene un otu mentalidadi, otu perspetiva, otu identidadi ki ben fika ta, yo, mó ki é pusível? Má nhos fika ta sabe ma 95 pur sentu di kabuverdianus ka ntende i ta obi nhos ta papia ta fla nhos é loku nhos é so drogadu keli kel otu sima ki N fla brother N fla ok bu ta atxa mi é drogadu poi go 3 algen ta mixa na kopu ami presidenti di repúblika ku talvez sinhor kardial bu ba analiza go la na ospital o na delegasia di saúdi pa odja ken ki sta ku droga na sangi ami N ta garantiu ma bu ka ta txan ku nada ago Si parse algun ba disputa entri kardial ku prizidenti di repúblika, bon, algun des dja, dja turba algun kuza, bon, mi é ka di sertu, garantidu, brother. Kontinuandu, nu ben txiga li sin sin i kel perspetiva di kel konversa, xa odja xa N abri kel i xa N tenta pô li na, na bluetooth i pa nhos obi, dja nhos obi-l, ma é pa nu pega. I kel diskursu di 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 Somos nu ta ben fala-l. migrantes antes de sermos cabo-verdianos. Nos é Aqui não migranti. havia habitantes quando os portugueses, para ser mais politicamente correto, identificaram estas ilhas. Nhos ta obi. Quando chegaram aqui, não havia ninguém. E foram aqueles que vieram da Europa, que vieram da África, Nhos obi. e é que deram origem a esta nação crioula. É, é dessa interseção, desse diálogo, Imajina, diálogu. é que surge o povo cabo-verdiano. Ki surji. É que Surji. surge esta nação crioula, a primeira do mundo, e que se espalha pelo mundo. Oh, só informason E fora daí tom. a nossa força. Daí a A nossa nossa força. abertura, o Abertura. nosso cosmopolitismo, a nossa Cosmopolitismo. tolerância, a Tolerância. nossa capacidade de criar, a nossa capacidade de dialogar, a nossa capacidade de entender o outro. Odja mo ki disini skravatura. E pretendo Obi. realizar em 2023 Se uma planu é kel-li. cimeira em Cabo Cimeira Verde na Cabo das Verde nações crioulas. di nasons kriolas. Para trazermos esse mundo crioulo. E kre traze mundu kriolu pa Kau Verdi, simera pa li di nasons kriolas, ma e ka sa ta pensa nun des, ka sa pensa na ofisializa lingua kauverdianu. Lingua kauverdianu es ka sa pensa na ofisializa, ma e kre ben faze un simera di milhons i ma e kel kuza, nhos ben odja ken ki ten finansia kes simeras li. E ka dinheru di di no no. É kes ki kre bu propi alienason ki ta finansia bu propi distruison. Pa Cabo Verde, se chegarmos ao Nordeste do Brasil. Odja, Nordeste di Se Brasil. chegarmos à cidade de New Orleans. New Orleans, imajina. Excelente. Agora nu ben pega go na segunda parte li, pa nu ben pega go linha linha diskursu, pamodi N fla nhos, nhos ka meste ben odia nhos presidenti di repúblika, pamodi el é ka kulpadu. El é ka kulpadu di ripiti diskursus alienatórius ki e obi desdi pikinoti. El é ka kulpadu. É kulpadu un sertu forma, purtantu, el é adultu, e ka meste fika la un bes bai. Ma é kel kiston. Se kumesa ta fala diferenti, pulítika é ka un ária pa el. Se kumesa ta fala diferenti, el ten ki sai di la. Se kumesa ta pensa diferenti, é ka la ki ária pa el sta. Nton nhos persebe kuzê ki sa ta pasa li. Nu ben pega li sin sin. Sinplismenti gósi go N pega-l ku se diskursu un un go, nu ta tenta analiza-l u más rápidu pusível dentu di étika intelektual spiritual afrosentradu pa nu analiza menti du kolonizadu. Ontonti li N faze kel live sobri negru di kaza ki nu fala sobri i nhos ba lé. Kenha ki nunka ka lé nhos lé Frantz Fanon, Os Condenados da Terra. ki el ta fala mesmu sobri tratamentu, influensia, psikulujia di nos povu mo ki sta rabentadu pa bu intendi pamodi ki europeu aji mo ki aji i pamodi ki nos povu sa ta aji mo ki ta aji. Pamodi si bu kre intendi ten toleransia pa ku bu propi povu el ta kumesa pa bu intendi strutura di supremasia branka i strutura di opreson kolonial skravokrata ki europeus fazi. Prumeru diskursu di alienadu ki el ta ben ku el é. Stória dja kontise, e sta na pasadu, skese. Bu sabe pamodi ki el sta fla kel-la? É izatamenti pa bu ka ntende lójika di psikolojia, pedagojia di opreson. Nhos lé Frantz Fanon, Pele Negra, Máscara Branca, bu sta ntende? Ki é un di kes pilar na persebe li, kes negrus alienadus li. Pamodi óra ku bu sta fala di prizidenti ku kel diskursu la, Bu sta fala di líderes, di novu, ka líder, ómis ki podu na postus di lideransa na Áfrika interu ki ten peli negra, má es ses maskra, ses spiritu, ses mentalidadi, ses vizon é voltadu pa Europa. Ses lójika di dizenvolvimentu di Áfrika é na rabu di Europa, ker dizer, pa tras ta sigi, é dentu di kel perspetiva di ikonomia globalizadu undi ki es sta duminadu pa un strutura eurosentrika. Nunka ka un indipendensia real di Afrika. Undi ki Áfrika ta ben kontrola se merkadu, undi ki Áfrika ta negosia igualitariamenti ku Europa. Omis ki tenta faze kela é kes 3 li, pur izenplu, di kes 3 li. Nhos ten mania da ku Kadafi, ok, Kadafi fixi, ma Kadafi é ben traze planu di kes li ki matadu, tantu si ki mesmu kuza kontise ku el. Kel kuza ki Kadafi ben papia del li é kuza ki tudu kes líderes afrikanus li dja papia del, Haile Selassie dja papia del. É líderes ki sta é tudu un planu di Union Afrikanu. I el ti inda es sta abertu. Ma repara, ka ten nun lider afrikanu ki ta trevi papia di kela, pamodi dja se ma dia ki e papia del, e ta ben fika na kamizolas ki Supremi ta ben ku el. Bu ntende? Cabral papia di Union Afrikanu, tiru na kabesa. Lumumba papia di Union Afrikanu real, indipendensia, tiru na kabesa. Bu ntende? Sankara papia di kela, mortu. 30 i tal líderes di Áfrika, kes primerus líderes di Áfrika, tudu foi asasinadu brutalmenti pamodi es tenta ben ku real i úniku lójika di strutura di dizenvolvimentu igualitáriu di Áfrika, es matadu tudu. Pamodi realmenti e ka ta E ka ta ben entra en neksu ora ki es ta papiau di di koperason ikunómika entri Áfrika ku Europa. E e so mintira, e ka e ka nun koperason. Koperason ikunómika ki es ta fala del na nos lingua kauverdianu e moda kel perspetiva li. Abo bu ta uni mi N ta zinbra, bu ze. E kel-li ki é ses lójika di koperason bilateral. Kel-li nun perspetiva un linguajen di street. E bo ki ta sta senpri ta kata mueda na txon. Enkuantu es, es sa ta ta to txuba, bu sa ntende? Pur isu ki N fla Lumumba, Cabral, Lumumba nau, Cabral, ku vizon, Cabral, bu sa ntende, Sankara, a es tudu es ben fala di Lumumba, sin, ben fala di un perspetiva real, un ekilibriu pa Afrika. Lumumba es ka ben ku kel, pamodi ikonomia global, globalizadu oji en dia, ora ki es ta fala di dizenvolvimentu di Afrika, nunka es ka sta fala di un dizenvolvimentu real di Afrika, undi ki nu ta fasi. No nu ka meste apoiu di di Europa, nu ka meste ajuda externa di Europa, no nu meste uniku soluson me é pa Europa sai di dentu di Afrika, para di splora Afrika i dexa afrikanu dizenvolve si propi nason. Kel é úniku manera ki ten. Ka ten otu. Kel otu é é pur isu ki N fla nhos, é é pesoas ki ta trenadu desdi di jardin, desdi bersu pa es ser líders. É ka toa. É kel kuza ki N fla nhos, anho nhos ten 4 líder ki nhos ta dexadu i kuida del. Você ntende? E Supremo, ki podemos fazer para Primeru pasu pa konkretiza projetu di Union Afrikanu é afrosentriza desdi kriansa. Nu ten ki kumesa ta kria kriansas, skolas, nos propi skola, pa nu inxina nos fidjus nos real kultura. É kuza ki Marcus Garvey fla, é kuza ki Black Panthers fla, é mandadu, é fenómenu, é filozofia, é versíkulus, é profesia. Dja N torna ripiti-l. Tudu ki Garvey skrebe é ka konversa di Garvey di el, nau. Kuzê ki Garvey skrebe é profesia pa ser kunpridu. Nhos ta persebe? Kuzê ki Cabral skrebe? Nhos ntende? Txeu algen ta pergunta-m, Supremo, ki livru ki N debe lé? N ta fla, lé Amílcar Cabral. Pesoas krê xinta li sô ta lé Ijitu. Ok, bu krê lé Ijitu? É konpleksu. E ta iziji un monti informason. Ijitu bu debe lé-l, má é óki dja ten 10 anu di informason bu kumsa bai Ijitu. Kel kuza di populariza kel konversa li di Kemet, ami N sta kansadu di ónki. Gósi, ontonti N odja un mos tóksiku-dipendenti ki tinha un ónki na piskós. Na Kau Verdi li, ónki dja fika moda kamizinha, atoa. Pamodi kuzê? Tudu kau ku bai, Kemet. Nhos ka rapara ma mi N ka mutu di poi kuzas di Ijitu na Instagram? N ta pô-l pamodi é nos stória mi é nos glória di vez en kuandu N ta da-l tuku mas dizumadu ami N pode baza nhos di informason di kel kuza ma ami N sta kansadu di pesoas li ku insensu ta sende pa li N sta kansadu di kes kuzas la sin sin pamodi kuzê pesoal ta panha informason dos dia N ta fla-s ba lé Amilcar Cabral kel-la es ka kre obi ba lé livru ba lé Aristides Pereira es ka kre obi o Kombatentes di Liberdadi i Pátria es ka kre obi no es es kre faze kel ki Doctor Sebi faze. Es es kre faze kel ki i i kenha mas ki la la Afrika faze. Bon es kre blulululu ripiti noi es ka konxe ses propi puzison lokal. Nton pesoas ta pergunta ta fla ma mi é intilijenti. Família mi é ka nu intilijenti. Intilijensia sta na stratéjia yo. Ami N ka ben preokupa ku Ijitu primeru nen sabe di Etiópia. Ami N ben sabe di Haile Selassie na di anu 2000 pa riba yo. Ami N ka konxeba Haile Selassie yo. Ami N ka konxe ken ki é Bob Marley. Ami N ka konxeba ken ki ninhun ma N ta ba brinka ami ku Amilcar Cabral. Ba brinka ami ku Marcus Garvey. Ba brinka ami ku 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 Lumumba. Ba tenta bai bazi yo. Bazi. Bazi. Nton mi N ka ten ki ben mostra-u nha pasaporti pa mostra-u ami di undi, ki se kauverdianu o no. Ami ka ten ki ben pa mi prova-u nada na kes kuza superflu di kuze ki é ser kauverdianu. Munti di algen li ta armadu en ma es ta ama Kauverdi, ta txeu es ta koka na karkel kou, mixa na karkel kou, bota lixu na rua. Ami dja N fla nhos el, nhos xina nhos fidju pa ka bota lixu. Si nhos ta ama Kauverdi, fla-s pa es ka bota lixu na txon. Sinplis. Nhos ta ama Kauverdi, sai na rua nhos iduka jovens. Yo. Nhos ta ama Cabo Verde? Nhos ba faze palestra pa leba un mensajen. Nhos ta ama Cabo Verde? Nhos ba vizita ospital. Na Bíblia ta fla, verdaderu relijion kuida di viúvas, órfons, idozus i vizita kadias. Kel-la yo. Ami N toma-l si. Verdaderu identidadi kabuverdianu é kel-la. Nton, Supremu ta ba kadia. Yo, família, é ka nun kuza spesial ô straordináriu ki N faze, nau. Ami N odja un strutura ki ta fla, Un bon kabuverdianu ten ki presta kes sirvisu li. El ten ki djuda se kumunidadi. Anton, mi na kel poku ki N sabe faze, ki N ta faze, N ba faze-l. Agora, bo bu fika frenti di YouTube, bu ba ta dikura un monti di noia, ka bu presta sirvisu. El fla, Fé mostra, oe, mi N ta konxe tamanhu di bu fé através di obras ki bo bu ta faze i visi-versa. Nton, ami si bo bai fla ma bo é un N ta ama Kau Verdi, modi? So ta odja futibol? Ya, é bunitu oki Stopira ta marka kes golu ku kabesa i é bon na marka golu ku kabesa. N ka si Stopira sta li, ma N ka si sta li tini. Stop é bon na marka ku kabesa ki N fla-l propi ma parse ma kes golu é ku modi Maradona ki es ta marka-l. Nton, ti propi kel Bola ki Maradona marka golu ku mon ki es ta fla mon di Deus bende-m ka sa kantu milhon di dóla. Anton, é bunitu oki Tubarões Azul sa ta ganha na basket, tudu algen ta ama Edy Tavares ku rapazis e. Ora ki timi futibol sa ganha, tudu algen é Tubarão Azul ku bandera. Oh família, duzu mola! Kela é só faxada pamodi inpurtanti é kuzas ku sta nel tudu dia. Mi N ka sta mostra-u é si, mi N sta fla-u Bu ka meste ben na mi pa bu ben adimira-m. Ntende? Bu ka meste ben adimira-m. Ami, Cabral, N ka ta adimira-l nau. Mi N ta panha izénplu, N ta ripiti, N ta riproduzi. Abo, bu odja algun kuza na mi, bu ka ten ki ba fla ningen, bu ka ten ki pô-m. Ka meste faze igual. Pamodi es sta mandamentu, el fla, Ama bu prósimu sima bo mê i ama bu Deus asima di tudu kuza. Ker dizer, é kuzê? N ta ama nha prósimu, ki é kel kauverdianu, sima mi mê. N ta ama nha, nha, nha nason riba di tudu kuza. Entende? Mi N ta traduzi-l, N ta faze kel lójika, N ta fla, Bra, nton xa N faze si. Má é kada un kuza pa ben da-m palu, pa atxa ma mi é exselenti. Nau, mi N ka sa tenta ba séu. Ami N sa tenta aplika prinsípius di kultura. Bu ntende? I di kuzê ki é ser kabuverdianu di un otu perspetiva. N ka sen dexa ninhun bakan ben difini kuzê ki é ser kabuverdianu. Un bês N staba na Stadus Unidus, nton N sta nun lugar, staba monti brothers di Karaíbi, ka simé? Staba brothers di Saint Croix, brothers di Jamaica, brothers di Haiti. Nton, ami éra úniku kabuverdianu ki staba la, ka simé? Nton, na kel loja, éra un loja ki ta bendedu sô kuzas aital. Ras Jared, el é di Saint Croix. E na meiu N ba vizitaba la na Brockton, ka simé? E la na Brockton ki tinha kel spasu Brockton i N sabia karregadu kóverdianus. Sta tudu kel algen la, nos éra un des ki sta na konversa, sima nu sta li ta pâpia, nton entra kel ómi kóverdianu. Ómi ka ta pâpia inglês. E entra la i e kumesa pâpia ku bróda na língua kóverdianu, nton bróda ka ta ntende, bróda fla si, ponta-l pa mi, fla si, Oh, he's Cape Verdean, he's Cape Verdean. Ma kel ómi, mi ka tinha nun informason na mi, N ka tinha pasaporti nen nada ku mi, nen nada. Ómi djobe-m, kómu e odja-m ku barba, e odja-m ku locks na kabésa, ómi torna vira na Jared fla, No, no Cape Verdean, no Cape Verdean. Ma na mi da uma nervu dentu mi. Ma kel kuza, N torna lenbra, N fla, Uh, é kel kuza, ker dizer, Brother dja fla-l ma mi é kauverdianu, dja fla-l pa el papia ku mi ma mi N ta ntende. Kel ómi di nun manera ka kridita ma mi é kauverdianu. Man, ferbi un kuza déntu mi, envês di mêm fla-l dôs kuza, el kumesa da kósta pa el bai, pamodi el ba kunpraba kuzas. Antis el sai na pórta di lója, N bira N fla-l si, N linpa garganta, N da-l si. Kandu un mundu novu konki Na porton di nos ilha Mo omi vira ben fla Eh, ma bo é kabuverdianu? N fla, No, I'm Jamaica, man Tiu kel ora, No, obi, obi, djuda-m, djuda-m N fla, No understand Me no speak your language Dipôs go e bira rostu transforma N fla, Tiu, nho obi li, nunka más ki nho fla kel kuza li Pamodi ser kabuverdianu É ka kes kuzas li ki nhos ta pensa yo. Não, mi N odja N pensa ma bo é di Jamaika. N fla, Omi, abo mi N ka mostra-u pasaporti, abo mos fla-u ma mi é kauverdianu, abo mo ku ta ben faze un kuza di kel-li, mano? Bu sa ntende? É kel kuza, ker dizer, ami é jamaikanu, brother, ker dizer, yo ntende ma ker dizer, mi é kantu un del el N ten, fla, brother, bo identidadi é na alma ki es sta, omi, é na alma. N fla-l, obi li. Ó ku kontra ku un kauverdianu na na mundu fora, kel prumeru manera ku ta sabe kel prova ma el é kauverdianu é na kuze ki el ta papia, é na kel nos lingua, kel ki divia ser maior forma di di kumunikason, di identidadi, di armonia entri nos, ki é kuze? Nos lingua el é marjinalizadu na Kau Verdi. Bo lingua ofisial é purtugês, lingua kauverdianu nunka más es ka sta ben ofisializa-l. Pamodi strutura intelektual, rilijiozu, tiulójiku, spiritual, ikunómiku ki é duminadu i kontroladu pa metrópolis luzitanu, Purtugal, Spanha, Europa, Union Europeia, Merka, nunka ka sta dexa kel-la kontise. Nton. Kel tiu, ami N da-l kel lison kel dia. N fla-l, Obi, anho kantu N kanta morna, kantu N da-l na nos lingua, abo nho nen nho ka pergunta-m pa pasaporti mas. Dja Nau, la, la bu ta ntende ma bo é kauverdianu. N fla, Bo go desdi inisiu, nton pamodi ki bu ka persebe kel-la? Bu baba aprofundaba na kel perspetiva la, enves di bu ben pensa ma mi é un jamaikanu. Nau, bu tene ki. N fla, Omi, nau, dja N torna fla-u di novu, mi kantu N nase dentu di ventri di nha mai, Tinha un propósitu ki mi nase na kel país li. É kel kuza, N torna da-l, N torna kanta-l, bu sa ntende? Manuel di Novas, désdi, désdi prinsípiu N da-l el. Bu se? N fla-l, obi, Manuel di Novas fla, nes mundu N nase tudu novu. El fla-l, bu se kel-la é kuzê? Kel-la é identidadi, man. N fla, nunka nu ten ki ntende kuzê ki é identidadi, ka dexa pesoas. Nton kel tiu sai di la. Ami N ka sai undi ki es sta, mi N ka oia kel ómi la nunka más. Má un kuza é sértu, undi ki kel ómi la bai, el é bai ku ensinamentu. Ma ser kabuverdianu é ka kuzê ki es ta ben difini-u, má sin é kuzê ki bo bu traze ki sta ben difende Kabu Verdi. Bo ta preokupa ku kuzê ki es ta fla-u ma é ser kabuverdianu, bu ka ta preokupa ku traze un novu difinison di ser kabuverdianu. Bu ntende kuzê ki N fla nhos? Oji en dia kultura eurosentrika, kultura di mídia, di social media, dja ka rabenta ku kuzê ki kultura kabuverdianu, dja ka rabenta ku kuzê ki múzika kabuverdianu, Ikonomia kauverdianu strutura manera di pensa di tudu kuza di kuzê ki realmenti divia ser. Kabe a kada un di nhos, abo, ami, kel otu li sinsin ki ten un otu pensamentu, ka nhos bai na maioria pamodi es ta ben fla-u nen pa ka tenta. Ami nau. Bai na otu algen, ami N ka sta ben traze-u abo. Kel difinison, kel difinison é mi ki dja diskubri-l pa aplika-l na nha vida i na undi ki N ta abita. Sima Stickman ta fla-l asin, sin José, ami é un rei ki ta reina na nha kabésa, nha izisténsia i nha universu mé, baxu di prinsípius real, realístikus, afrosentradu, é kel-la ki é nha dumíniu mé. Ami N ka sta li pa. Mi é ka rei riba ningen, ami é ka inperador riba ningen, ami é ka líder di ningen, sinon N ta tenta lidera, kontrola nha própi sénsia. Yo. Ta ntende? Nton kel-li nu ben pa nu da, é ti na sta na kel, nu ten ki da-l na dos óra másimu, fika-nu meia óra di kes konversa di di. Dotor José Maria Neves, sima nha tiu ta fla, si bu ka sabe da injeson bo é ka dotor. Ma prontu, kel é nha tiu. I na kel diskursu di sel ki sta na Instagram, ki N poi na kel pájina, i ka nhos skese, nhos sigi nos pájina na YouTube, nos kanal di YouTube ki ta fladu, é mésmu nómi, Supreme tra spasu Overstanding, nu tene vídios la di 2011, 2008, undi ki nhos ta odja Munti di kes rappers oji ki sta da tudu kes falas moda Batchart y Hélio Batalha, Farpy, Justy, Tairo Costa, Kumba, Pomba Preto, Ngunda, tudu kes jovens la ben di kel skola di rasiosíniu afrosentradu. Oji o ki nhos obi tudu kes rapaz la. Ku kes fala, ku kes inspirason. Ami é un ka pamodi mi é fixi, mi é bon, es é ka nha sigidor. Ami é un kabuverdianu ki disidi na traze un metodolojia i idukason pa N djuda jovens ki pai alvês ka staba la, kumunidadi alvês ka djuda. N ka meste ba djuda-s ku dinheru nau, pamodi bu ta inxina da omi vara pa el piska, kuazi ka ta da-l pexi nau. I kes rapazis li é omis ki nunka ka ben pidi-m nada. Ami nunka es ka pidi-m nada finanseru. Úniku kuza kantu es ki N pâpia, es xinta djuntu ku mi, N topa ma es tene un fómi. Nton, lago-nu bonbias di kumida. I sima ki el ta fla na livru Maná, men, kumida di séu pa povu afrikanu é kuzê? Konhisimentu, yo. Nton, oji, ó ku ben oia kel-la, ami N ka meste Prizidenti di Repúblika pa da-m nun medalha. Ami N ka meste ninhun medalha pa es da-m. Ami N ka meste CVMA pa da-m nun medalha. Ami N ka meste. Anhos ka sabia xa N da nhos faktu. Kel primeru kel primeru prémiu ki dadu di Ómen du Anu na Kabu Verdi, ki é un ki é un kuza ki es ta fazeba tudu anu, ma dja es para-l. Ami N foi nomiadu. Kel primeru anu staba mi, Gamal, Tio Onóriu i Pastor Adérito. Foi istóriku, nhos sabe pamodi? Prumeru bes i últimu bes i úniku bes ki dos ómi ku loks, na Kau Verdi li, ómi ku loks, pa fladu ómi é difísil, nos nu ta txumadu drogadu ku bandidu. Es txumanu di ómi, dipôs es nomianu pa ómi du anu. Mi, Gamal, ntende, Tio Onóriu, ki é un ómi ki ta kuida di pobris i koitadus na tenda El Shaddai, i Pastor Adérito, ki é líder di Igreja Nazareno. Imajina! Ómis ki sta na un kanpu spiritual di atuason. 4 ómi, Pastor Abertu é Igreja Nazarenu, Tio Ali di Igreja Batista, e ta leba un perspetiva di kura através di tiologia, ami ku Gamal nu sta papia di Áfrika, difende Áfrika nun perspetiva spiritual. Foi istóriku man. Ami N dadu korti N ka, ma dipôs N ten konta nhos pamodi ki es da-m korti pamodi kel kuza. Ami dja ka ta da pamodi kes gentis ki organiza kel iventu era un é un purtugeza nton mi N ka sisti ba investiga-m. Ma mi antis propi di di es avansa ku votason, mi N bai na el, N fla, Sinhor, obi, anho nhos ka sabe kuzê ki N sta na el, bo nho mo ki nho nomia-m. El fla, Nau, foi pesoas ki vota. N fla, Nah, nhos ten ki ten kritériu. Ma nen nhos ka sabia, primeru omi du anu nu sta na votason, dos omi ku loks i dos omis ki ta papia, ki ta traze i funson, ntende? Omi du anu. N para N fla, Rapaz, kel-li é istóriku, manu. É istóriku pamó é ka omis popular en termus di di likes, é ka omis, kel-li é kel ténpu ka tinha nen social media, man. É ka omis ki sta li tras di likes, é ka omis ki sta li pa djobe i likes, é ka omis, ma é omis ki sta traze un mensajen. N fla, kel-li é pizadu, ma prontu. É kuza ki N sta papia propi, N ba omi du anu, ma prontu, kel-la nu salta, nu bai. Konversa, si algun algen li skrebe ki N lenbra, nu bai na kel konversa di i nos emigrantis, di Prizidenti di Repúblika. El ora ki el ta fla nos é migrantis, nhos bai na disionáriu nhos obi difinison di kuzê ki é migrantis. Migrantis é un adjetivu ki signifika ki muda periodikamenti di un lokal pa otru, móda un pásaru. Substantivu maskulinu i fimininu, migranti é kel ki ta migra, ki ta muda di lugar, di rejion ô di país di manera periódika. Ok, mi dja ntende ma Prizidenti di Repúblika ka pode papiaba di otu manera pamodi sinon es ta mataba el ô talvês el ta perdeba se trabadju ô talvês Kau Verdi ta pidiba ta perdeba kualker apoiu ki kel ki sa ta dadu. Ka simé? Kel-li é lójiku. Agora, Nun perspetiva eurosentrika, kel diskursu la é exselenti pa es, ma nun perspetiva afrosentradu, é un disgrasa ki kumesa ta abri ku el. Hum? Ah, e faze bon diskursu na ONU go sobri kriolu. Ami N ka meste pa es faze i, i Leco 92. Ami N ka meste pa es faze diskursu na ONU sobri kriolu. Fla-l pa e ofisializa, pa e djuda ofisializa lingua kauverdianu, nos lingua maternu. Pamodi faktu é ki 15 anu di primeru ministru más 5 di prizidenti ta faze 20 anu. Ami N sta spera-l pa e faze algun kuza pa N fla ok, boa brother. Má até la diskursus é ka nada mano. Diskursus é ka nada pamodi ala nu li ta analiza diskursu yo. Diskursu é ka nada. Ael sin sin é un diskursu ki e faze, ka simé? É pur isu ki N fla nhos é ka nada pamodi kuzê? Nun perspetiva euroséntriku e faze exselenti diskursu i Kenha ki sa ta pensa nun perspetiva alienadu, sima Fanon fla, kondenadus di tera é kel povu di Afrika yo. Un di liders pa difende interesi di kondenadus di tera yo. Un di liders pa fala pa intenson di kondenadus di tera yo. Bu sa ntende? Undi líderes pa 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 papia pa kondenadus di téra? Ka ten. Bu ten gó é líderes li ku peli negra, maskra branka. Pur isu nhos lé Fanon. Izatu, Brother fla diskursu é moda protestu, mas es ka sa protesta nada, man. Es é sa ta projeta eurosentrismu. E fla, N sa pega se diskursu di ponta a ponta, tudu pontu ki e papia e ka ta dura. N ta tenta da nhos el mas rapidu pusivel, ma é difisil. Mi senpri ki N da, N ta bai na 30 pontu i nu ta tenta oia kuze ki nu ta sai ku el di li oji. I ka nhos fadiga tanbe, pamodi trumodi N ka sai kantu jogu futibol ki nhos odja 90 minutu ki nhos fika ta oia 22 omi i ta kore tras di un bola. É normal ki nhos odja un omi tanbe ta papia duranti 2 ora o 3. I e fla, Nos é migrantis. Migrantis? Dja N difini nhos kuzê ki é migranti. Migranti e ta fla li sin sin ki ta muda di lugar, di rejion, di un país di manera periódika. I nhos lenbra nhos prizidenti ma no nu ka muda periodikamenti. N ka sabe nen xinta li pa N ben difini kuzê ki é skravatura. Anho nhos sabe kuzê ki foi skravatura? 200 milhon mínimu ô más ki foi brutalmenti rinkadu di Áfrika. Áfrika perde se identidadi até oji, sen konta ku violénsia. Si nu ben fala di violénsia ki skravatura ta reprizenta, e ka ta da nen 700 trilhon di filmi di teror ki nhos pode odja na un noti. Kel é noia. Ago migrantis, nhos splika broda kuze kenha ki é migrantis. Pamo kel ki es sa papiá del la nun strutura di identidadi i kultura kauverdianu. Ki migranti? Bo rapaz sa na kais kantu purtuges txiga la, es kunpra pasaji pa es ben i Kau Verdi oke? Ma Dotor José Maria Neves ka se dretu kuze ki kontise. Pelo menos dja ntende ma ka ta da frenti purtuges ku koperason di Luxemburgo, ku koperason spanhola. Ka ta da pa e ba uza kes diskursus li pamo e radikal e divizoria. Pamo es divizon e kel kuza, divizon e o ke verdadi ki ka ta konkorda, ki ka ta agrada mestri di senzala, e ka po papel, ma ora ki ta pou la na txon, kel la e kultura, kel la e identidadi. Migrantis! Otu kuza ki, sugundu pasu ki e fla ki e ka verdadi, ki é totalmenti, N ka kre fla nen mintira pamodi es fla pa ruspeta kes más grandi i prinsipalmenti líderes pulítikus, nton mi ka sta inxina ningen ma N disruspeta kel kuza li, N ka kre inxina ningen di bla bla bla. Ah, N skese fla nhos, gosi ki N lenbra, kel kuza ki N sta papiá kel óra ki N ben ki N fla nhos é kuze ki N sta flaba. Tudu kes rappers ki kanta, es kanta pa glória di Áfrika. I mi ontonti dja dura ki N sabeba kuze ki é Ghost Rider, Ghost Rider. Ami nen ka da konta, broda ki N sa, N ba un loja, el fla, broda abo é granda Ghost Rider. N para N pensa, N fla, Ghost Rider? El fla, sin. N fla, yo. El fla, bo, bu influensia, bus letras ta bai diretamenti o indiretamenti na musika di monti di kes rapaz li. Izatamenti, N sa faze un kamiza N sa poi Supreme of Standing, Ghost Rider, Ghost Rider. Bon, éra kel-la ki N krê fla nho, ma é ka piada, é ka nada, é sô pa fla-u dja N diskubri más un prufison di meu, Ghost Rider. 30 i tal anu N ka da kónta. Nunka N pagadu 10 ton pa el, nunka N ka kobra, má kada létra di múzika ki nhos obi, nu sta la, Ghost Rider. Izatamenti, ku mutu orgulhu, Ghost Rider. Nos nu na konversas ku diretu ou indiretamenti, nu tevi grandi jovens ki tevi kapasidadi di obi i uza kriatividadi pol na letra, Ghost Rider. Grandis kamaradas moda Batchart, izatamenti, Hélio Batalha, Tairo Costa, Kumba, Pomba Preto, Just, Abiru. Farpi, Tairo Costa dja nu fla, Gada Lomba y tantus otus. Tinha grupus ti dentu di igreja Nazareno, mano. Shekinah ta sta djuntu ku nos. Kel tenpu nu tinha un monti di. Y ten otus ki nen ka ta lenbra. Pa ba ta lenbra, ba ta lenbra, ba ta lenbra, broda, pa ben fla-u txeu ka poku. Ma ka nhos izalta-m na nada, nen ka sa izalta nha kabesa. Má N ta xinti filís di ter nasidu un kauverdianu, pamodi mi inxinadu kel língua li, inxinadu kes mensajens li pa N traze pa povu. Di grasa N dadu, di grasa N da. Nton mi N ka faze nada di estraordináriu. É estraordináriu óra ki kuzê? N faze algu ki maioria ka krê faze. Maioria krê sigi moda. Onti N odja un vídeo. ki tene 100 mil, kuazi 100 mil vizualizason na un dia, na 24 óra. Oji, Oracy lansa kel vídeo ki sta mi ku jóven ki es ta txoma Judite, kel jóven ki faze kel vídeo la, ta fala di un asuntu stremamenti inpurtanti, ki é abuzu seksual di kriansas. Nhos ba odja, izatamenti, Zé Pikenu, Cláudio, Niun Tafti, kel ténpu el tinha nómi Niun Tafti, Forsa Negra, dja N skeseba. Cláudio na Tarrafal, Tarrafal un txada di jóvens, na Somada, abo ti PCC fla nhos la sin-sin, na kadia, nha ba faze palestra, Boi Game dja obi-nu, Boi Game ta sita nhos. Oracy fla-m ti broda ki sta na intrivista dias li, kel barberu ki ki sta barberu gosi na Purtugal. Ami N spanta men. Rapazinhu mo ki txoma, é un ki sta na Oracy há dias na podcast e ki tinha e ten loks e tinha un txapéu tipo bucket hat ma amarelu e rapazinhu ki ten e tene 3 barbaria na Purtugal e ta korta monti algen famozu kabelu. Oracy ki sa ta fla mi ma rapazinhu sa ta falaba el di mi men. Nhos intende? Dominique, yes, yes, Dominique Dom, exato. Dominique sa ta fla Oracy ma el sta rapazinhu pikinoti inda, ma el ta lenbra di mi la na kaza lata ta papia ku rapazinhus, man. Ami N fika si, hum? A sériu? Stopira un bes, primeru bes ki N nkontra ku Stopira, mi i Stopira dja N odja, dja N konxe, ker dizer, N ta odjaba komu jugador, si Stopira. Má kuza más ki inpresiona-m na konversa ku Stopira, ki própi liga-m a el, foi kantu el fla-m ma el ta odja mi kantu el staba pikinoti, más pikinoti, el ta djuga, el ta odja mi ta vizita Sasá, ki é un rapazinhu ki ben móre déntu di luta géras di gang, ki N ta panha Sasá, nu ta ben konversaba, nu ta torna leba Sasá kaza. Nton, Stopira ku rapás di James, ku monti rapás di meio di txada, ben fla-m ma e, ma mi N ka ta odja es ta odja mi. Ma es ben fla-m modi ki kel kuza tevi influensia ti na es men, di odja un individu ki ka obrigadu faze un kuza. Família, el kuzê ki N sta fla nhos? Ka nhos, mi N ka sta fla nhos kel-li publisidadi pamodi mi, pamodi mi é ka nada. Nha korpu é di txon, nha alma é di Deus. Ya. Faze algu pa algen, bu ka ta da konta projeson ki el ta ten na otus algen mé. Bu ta pensa ma bu sta faze un kuza, ma é na kel algen ki el sta influensia. Sta pesoas a volta ta odja-u, bu ta kauza influensia diretu. Kel-la ki é ser kauverdianu. Na livru el ta fla si. É más inpurtanti da ki resebe, pamodi na da bu ta resebe dôs bês. Nton, kantu Oracy fla-m kel kuza li di Dominique, ami N fla, Ken ki é Dominique? N lenbra ma N odjaba el na podcast un párti N koi tudu, N fla, El fla kel-la di mi? El fla, Ya, yo. Mi ta odjaba bo, mi sta mininu inda, má mi ta odjaba bo la ku rapás ta da fala. Man, para bu pensa kel kuza li. Ki N fla-u, ser kauverdianu é ka kuzê ki algen ta ben fla-u, nau. É stória ki dja sta skrebedu ki ta ben kontadu, man. Nton, ami kantu el fla-m kel kuza di Dominique, N fla, Bra, ka bu ta pensa ma bu sta influensia pesoas, má bu sta influensia pesoas ki nen bu ka sta odja. Bu ta faze un konversa, é ka kel ki bu sta pensa ki sta djuntu ku bo ki ta ben trai-u, ki ta ben blokia-u na Instagram, ki sta da ma sta difende-u, é ka el, nau. Kel mensaji ta ben panha dos, tres jerason talvês dipôs. Mano, é inkrível! Pur isu ki N fla nho ma nos é veíkulu. Kantu jornalista pergunta-m, N fla, Nau, mi é un veíkulu, mano. Ningen pa ka ben izalta. Pur isu ki N fla nhos, é bon i inpurtanti N resebe kes patamar ki nhos ta da-m, kel-li, kel-la. Ok, sta bon. Má mi sénpri óki N lé kes kuza, N ta torna ben txon, N ta fla, Kontinua na kuze ku sta nel, ka bu bai nen pa skerda nen direita, ka bu disvia, ka bu bai nen pa altu nen pa baxu, manti senpri na puzison zeru grau. Bu marxa, brother. Sugundu pontu ki Dotor Zé Maria Neves da li sinsin, ki é un koxi ma ta fla na street i bakandesa, é kantu el fla ma Kabu Verdi ka tinha abitantis. É normal nun perspetiva eurosentriku di un alienason di un ki ka tene informason, pamodi é ka so el. Dotor José Maria Neves li faze un konjuntu di diskursu na bazi di informason ki el é dadu. É ka so el ki ta fla kes kuzas li. Ninhun studiador ka da Dotor José Maria Neves dadus diferenti, ki é más real, realístiku, ki ta fla ma Kabu Verdi dja binha li sin-sin, sa ntende? Povus di kontinenti afrikanu. Para nhos pensa, mo ki é pusível kes ilhas li sin-sin, poku distánsia di Giné ku Senegal, bo ben fla-m ma li ka tinha ningen? Fla otu kuza. Fla purtugezis ben li ku skravus, es ben stabelese un sosiedadi, es ben konstrui un sidadi, yes. Má ka bu uza kel linguajen li di konfuzon óra ku ta fla ma kuzê, ma Kabu Verdi ka tinha abitantis. Falan di abitantis na ki perspetiva ku sta fla? Pamodi ta konfundi pesoas ó ku fla Kabu Verdi ka tinha abitantis. No. Mansa Musa, imperadoris di Mali, ten livrus, ten livrus skritu sobri kel kuza li. Ka kauverdianus ki skrebe-l, no, pamodi é kel kuza ki N fla-u. Anos nu sta ton alienadu ki nos dja nu nsinadu konta mintira pa nu magua nos própi kabésa. Na inglês ten livrus, ten livrus skritu ki ta fala di Kabu Verdi li komu bazi ki ta binha marinherus di Áfrika. Kel-li sa papia di milénius antis di europeus sabe navega, antis di europeus partisipa konxe na kuze ki é Renascença, antis di Miguel Ângelo, antis di di kal es i kes pintoris di ses li, Leonardo da Vinci, antis di Galileo Galilei, antis di Louis Rei, antis di kal es. Mutu antis di es, N sta papia di milénius antis di es, afrikanus dja konxeba arti di navegason. Vasco da Gama tinha djuntu ku el marinherus di Mali ki mostra-l mó ki el ta sirkunda kontinenti. Diogo Gomes, António di Nola, tudu kes tas indivídus li ki es ta fla nhos marinherus i diskubridoris é mintira. Es tinha ku es mapas, mapiamentu. Es tinha tudu konhisimentu di kaminhu, má é ka konhisimentu ki es kalkula, nau, di marinherus di Mali ki traze próvas stóriku di dislokason di afrikanus milharis di anus atrás ki txiga undi ki é kontinenti amerikanu. Ten próva arkiulójiku, korpus i múmias di faraós ki es atxa na Stadus Unidus, man. É ka mar ki leba la nau, ka maré ki leba la nau. Sivilizason di Ijitu ki dizenvolve na rejions, sidadis moda Chicago. Bu ta bai bu ta atxa na Memphis, bo mo ki mo ki es poi nomi Memphis na Tennessee. Memphis é di Ijitu, man. Bu sa ntende? Bu ta atxa sidadis ku nomi Cairo na Merka, na Stadus Unidus, yo. Ma es ta kontinua ta da-u so narativa ma es ki ku Munumentu di George Washington é un munumentu di adorason a Heru, ki é kel sínbulu ki mi N ten li di Supreme Overstanding. Munumentu di kel prínsipa i pai fundador di Stadus Unidus é kel státua, kel ki es ki gregus da nómi di obelisk, ki é sínbulu di resureison na Ijitu milharis di anus antis di izisténsia di kristianismu. Milharis di anus antis di izistensia di Islam, milharis di anus antis di izistensia di Xintoísmu, Budismu i kalker ismu ki es krê ben ku el. Má nu entantu, es ki ten mostra-m kaminhu di séu. Izatamenti, pirâmidis ki nu konstrui na Peru, na Guatemala, na Honduras, Sivilizasons di Inkas, Maias i Astekas ki ten kalkulason di pirâmidis ku ánglus i kálkulus matimátikus igual na proporson ki antigu Ijitu, pamodi non nu alinha pirâmidi na grau i dimenson di kálkulus matimátikus ki tinha kuantidadi di númeru ki ta da izatu proporson a velosidadi di lus. Ma modi ki un kauverdianu ka ta fla-u ma nos é mistura? Modi ki un kauverdianu ka ta fla-u ma nos é nos é metadi purtugês? Modi ki kauverdianu ka ta ben fla-u ma nos é di kultura europeia, ma nos é ka igual afrikanu? Pamodi kuzê? Ael o ki fladu? E ka fladu nada di kel-li ki N sta fla nhos. El é ben fladu sô ma purtugês diskubri ma nos nu ben komu skravu. Bu ka pode kulpa vítima pa se própi kondison. Pele negra, maskra branka, kondenadus di terra ben. A el otomatikamenti e ta ben projeta kel ignoransia ki é transmitidu. E ta ben traze, ben pa li, pa li Xai, e ta ben traze pa li kel propi mintira ki el é kontadu. E ta ben traze, não Xai, eu não sou bem. Oh, ok Xai, Xai, modi? Kuzê ku sen faze, mo? Oi, oi, oi. Xai, kuzê ku sen, não Xai, modi? Xai, xai, N sa ta pensa, xai. Oh. Nton, Kabu Verdi ka tinha abitantis. Dotor Zé Maria Neves ta papia kes kuzas li pamodi studiadoris kauverdianus pirmiti-l fala kel-li. Pedagojia i metodolojia idukasional di Kabu Verdi permiti-l papia kel kuza li, pamodi tudu es suporta kel propi mintira la. Nton ael, el sta ku uma mural konfiansa ta fala kes kuzas li pamodi el tene dukumentus ki ta suporta kel konversa la. Nton bo ku bai ku ba graba ku Zé Maria Neves, é fásil nu pega un omi nu blokia, mas kel-la ka ta rezolve-nu prubléma pamodi é un prubléma institusional. Pamodi Kabu Verdi ka tinha abitantis, é diskursu di purtugês, é diskursu di opresor. I nos nu ten ki tirmina, xai xai, ka bu faze kel-la. I nos nu ten ki tirmina ku kel retórika la, i traze verdadi à tona. I kel-li ki afrosentrismu, afrosentrisidadi ta traze, ki é un balansu i justisa na stória. É ka sô buska justisa pa krimis ki es kumete duranti skravatura. É prumeru buska justisa intelektual, justisa akadémiku ki nu meste prumeru, pamodi maior robu ki es faze na Áfrika é ka so é ka oru, prata, kobri, é intelektualidadi i spiritualidadi afrikanu ki es roba. Anos dja nu konta nhos di Alexandri u Grandi, fla-l undi ki pamodi ki el leba tropas pa ba roba livrus na biblioteka di Alexandria na Ijitu. Pergunta Napulion pamodi ki el faze kel viaji ku sentenas di sientistas, kel viaji li ki es ka ta papiau del. Es ta kontau di tudu movimentason di tropas na buska di oru ku prata, ma es ka ta falau di kantu Napulion entra na Ijitu. E ka ba djobe oru, nen prata, nen kobri, nen diamanti. E bai tras di livrus i konhisimentu i spiritualidadi ki e ben ku kel uma padás di tetu di tenplu di Dandera kantu es ba noia ki es da konta di kuzê. Es ta ben ku Galileu. Galileu bakan da konta ma sol e kuzê sentru di sistema sular. Anos Dogons ta papiaba más di 3000 anu atras na Mali ma sol e sentru di sistema sular. Europeu, mo ki Galileu diskubri algun kuza gosi más di 10 mil anu antis Galileu, Napulion da konta na tetu di Dandera e ben ku el e rinka e ben ku el distribuison kosmika la sin sin di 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 astrus yo di tenpu rulojiu kosmiku más di 10 20 mil anu. Modi ki koverdianu ka ta fla ma nos é mistura, ta fla ku orgulhu. É ka kulpadu men. Ami tanbe N ta flaba ma nos é mistura. Ma kantu un dia ku kes informason li, N fla, uh brother, skodje timi más midjór pamodi kel ku sta nel é fatel. Abo bu sta na timi di sugunda divizon di kel di mistura men. Informason ta liberta-u, konxe informason, informason ta liberta-u. Abo ningen bu ka ta konsigi konvense-l. Ka nhos bai nunka na nun lugar pa nhos ba dibati ku algen. Alienadu ka ta dibati ku el pamodi se propi kondison ki ta prende-l i é se kondison ki ta liberta-l. Óki algen da-u se puzison, tenta sabe undi ki el sta lokalizadu. Si el sta lokalizadu la, brother, é sô el ki ta nada pa el salva se kabésa. Yo, ningen na kel mar di konhisimentu li ka dexa ningen pega-u na pé. Kenha ki kre realmenti e ten ki nada, bo ka bu pode da-l un mô di suporti, e ta boia yo. Bu ta fla-l, yo, N sta bai pa li, ben djuntu ku mi. Na kel mar di konhisimentu li, ken ki kre foga, e ta foga. So ka dexa-l leba-u djuntu ku bo, pamodi akredita ma é kel-la ki e sta tras del. Má ka nhos pega na dibati, man. Abo, sen dibati ku algen, kuzê, man? Bo sen dibati pa bu prova-l ma Faraó ma éra iternu? Pa kê, man? Kel-la stória ka meste ningen pa difende-l, stória ta difende-u abo. Bo sen difende stória. Bu Áfrika ka meste ningen pa difende-l, Áfrika ta difende si própi kabésa men. Ago é pa kes ki kre seta men. Nu kontinua li. Dotor José Maria Neves fla ma e kre ser politikamenti koretu. Politikamenti koretu óra ki un indivídu fla-u el, e kre fla-u ma el é un house nigga. Politicamente correto dja entregau bandera a el e flau bu sai kuzé e familia e nho disculpa ma mi nka pode fala sima supreme of standing pamodi mi dja mi nha trabadja na setor publico e sabendo ma nsta na setor publico nten ki difende un certo politica pamodi so npapia di otu manera o es ta matam o es ta nta perde nha trabadju nton politicamente correto e pa ka xoka. Ma no nu ka meste politikamenti kuretu no. No nu meste afrosentrikamenti kuretu yo. E afrosentrikamenti kuretu ki papia li kes erois afrikanus li ki matadu. E kel kamizola li ka nhos skese, foi publisidadi mas un bes. Kaboni Phoenix Store. Nhos kontakta li, brother ta envia undi ki nhos sta na kualker parti di mundu. Pamodi mi mandan na Cabo Verde i nu tene en linha ku várius kamizas. Kel-li é un di kes. Ten di Malcolm, ten di Muhammad Ali. Sta di Black Panthers, sta di Marcus Garvey, sta ta ben fazedu kazaku ku Amilcar Cabral, sta tudu la na pájina, sta ta ben fazedu i fatu trenu pa mudjeris, sta ben fazedu fatu trenu di Marcus Garvey, sapatilha, txapeus, Cabone Phoenix. Clayson, marka di Clayson, ka nhos skese, xanpô dja ndura ku Cabone Phoenix, xa nda Clayson se se time tanbe, publisidadi, Clayson sta faze excelente trabadju ku ku Cristal. I Clayson ten un monti ma e tene 4 pájina. Clayson di bo tudu ka tra pa poi, xa-m poi so un. I nu bai Clayson, izatu. Kel un di Clayson li, basta nhos sigi se pájina, Clayson, nhos ta enkumenda t-shirts tanbe i kamizas tipikamenti afrikanu, Lion di Judá, pa nhos ki tene dredi, ki gosta di lion i non so, pamodi kel-li é un, kel kuza, rapidamenti. Kes konversa li é pa tudu afrikanu. Ora ku ta fladu Rastafarian, tudu afrikanu é un Rastafarian, kre o ka kre. Pa más alienadu ki es sta, el é un Rastafarian ki inda ka atxa kaza. Pamodi kes prinsípius li, é ka Lox ki ta da-u el, é ka Lox ki ta tra-u el. Spiritualidadi, el é internu, profundu. Nton, kel responsabilidadi ki mi N ten di difende, ama i kuida di Áfrika, nhos tudu li nhos ten el. I nhos tudu ta txomadu, más sédu o más tardi, pa ben presta kónta di mo ki nhos kuida di nhos stória. Nton, kel asuntu li é di nos tudu. Nton, Lion di Judá e ta sta na bandera di Etiópia, difendedu pa inperador di Etiópia, inperadoris di Etiópia, ki ninhun ka tinha loks, má ta amaba Áfrika i nos stória. Pur isu, ka nhos ben da ma kel kuza li, na, Supremi e gosta di kes li, no, abo bu mo ka sta gosta. Na, Supremi kel-li ke ta fala del, bo bu mo ka, bo bu mo ka sta fala di kel-li. Nos tudu ta txomadu a kel mésmu responsabilidadi li. Ka nhos ben da, ker dizer, ó ke kuza di manda boka di ben papia di diskursu di Dotor Zé Maria Neves, ya, nu bai na lives di Supreme. Pamodi ki nhos ka sta fai lives ta analiza kes kistons li tanbê? Nos tudu é txomadu a mésmu kiston li. Ser kel mésmu extraordináriu li ki N sta na el. Pamodi ku xinta la na kaza ta odja sô Netflix, bu sta ordináriu. Bu krê ser extraordináriu? Kauza distúrbius yo. Non distúrbius pa ba rabenta ku sidadi, nen pa kebra kau, nen pa sai ku ma kriason ku barudju, nau. Kauza barudju intelektual. Kauza dizafius dentu sala di aula. Ka pa ba perturba sala di aula, nau, ma poi tudu algen ta pensa, fla, Profesor, ma pamó ki si go? Ma profesor, abo stória ka si ki ta kontadu realmenti. Ma profesor, aveu ta sta ku medu ma e ta da-u mau nota. Aveu ta sta ku medu ma e ta kóre ku bo di sala di aula. Má imajina si Kabral fika ku medu ma e ta koreda ku el di sala di aula. Gósi li ninhun di nos ka sta li ta papiaba. Imajina si Sankará tanbê fika ku medu di kuzê ki ta kontiseba ku el. Imajina si Lumumba, Patrice Lumumba li, fika ku medu i kuzê kuzê. Es ka ta sérba eróis afrikanu mê. Si bu krê ser imortalizadu, bu ten ki kauza distúrbius. Bu ka ten ki ben manda bóka, koba algen, ofende algen, manda palavron, nau. Maior distúrbiu ki bu ta kauza é distúrbiu ikunómiku, ka pa furta, má traze ideias di inovason na kanpu ikunómiku, intelektual, teknolójiku, finanseru, tiolójiku, revolusiona kes kanpu li, bo es ka ta xatia ku bo. É maior diskursu ku pode faze, maior protestu ku pode faze é na kes kanpu li. Nu kria nos própi skóla, é maior protestu ki ten. Nu dizenvolve nos própi pedagojia, é maior distúrbiu ki nu pode kauza. Nu invisti nos dinheru envês di pô dinheru na banku. Dinheru ka ta pô na banku, men. Bo ta pista banku dinheru, el ta da-u 2% di juru, 3, abo go bo ten pistau el, el ten kobrau, ba na kantu. Pamodi ka ta ben pistau dinheru na 1%, 2? Bu ntende? Bu ta pô dinheru na banku, é dinheru di bo ke ta ba uza pa ba da otu algen pa ba invisti. El ta fla dinheru, bo gosta bu dinheru. Mano, bu ka lenbra nos gentis grandi un bes ta poba dinheru dentu koltxon o dentu lata pa es ba invisti? Abo gentis di Cabo-verdianu dja dura ku sabedoria i idukason finanseru, nos ki bira bakan. Ya, ki ki pergunta ku tene? Rapidu. What if the gas giants disappeared? Gas giants, si, si Júpiter dizaparese? No, Es ta pergunta-m kuzê ki ta these, kontise si these, Júpiter dizaparese ku Neptunu. No, kel-li é ki planeta? No, these four are gas giants, right? Jupiter, Ok. Saturn, Uranus, and Neptune are gas giants. Kel essa, essa fla kes planeta ki é giganti They di are gas. they are far away from the sun. Es ta, ya, dja N sabe. Es ta faze-m pergunta ki otu nen ka se resposta. Mi What N if these da Hã? these four what if these four planets Ok. disappear. Se es dizaparese, kuzê ki ta kontise? Then they then then they the then there will only be these planets, Mercury, Ok. Venus, Earth, and Nton Mars. ta fika só kes otu ki é ka gas giant. But the gas Ok. but we will but don't worry, the gas giants giants A nhos will go nhos ka never txeka go disappear. desdi ki ora, espertu. E ben xinti djuntu ku mi go, e, e, el go e kre faze live. E live ki sta nel go, ki sta djobe da se informason i dja parse-l se txansi pa e da. A el se forti é, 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 é planetas, jo. Nton, el tudu kuza di planetas el sabe. El ten un teleskópiu li i el ta djobe, el ta fika ta djobe lua ku ku planetas li. E, no, mi, mi pergunta mi nka, mi nka, kel-li e pergunta kuzê ki ta kontise ku kes jigantis li, mi N sabe kuzê ki ta kontise. N fla-l, é kuzê? El fla ma kes otus ki ta fika. Kel-li ka ten un resposta mutu profundu. Kel-li el ta kumesa da kes Daddy, sinplis, don't worry. dipôs el ta da kes We uma konplikadu. oh, we have eight planets and the gas giants will never disappear. Ok, el fla pa nu ka fadiga, ma nu ten kes 8 planeta, ma es ka ta ben dizaparese, nau. Kel-li é kes pergunta sientífiku ki el ta faze. El ka ta, el ka pode ten resposta. É sô pa el odja si bu tene informason di kuza mau ki ta kontise. Má nu kontinua li pa nu tirmina. El ten ki ben faze-l, el ten ki ben faze, el ten ki ben fika ta faze lives pa minis. N ka se ki dia ki N ta pô-l, má prugrama é, é, é pa, pa minis. Pa minis na el, se lives própi ta da pa un monti algen grandi pamodi kel tema li. I sin, Dotor Zé Maria Neves fla ser politikamenti kuretu. Ser politikamenti kuretu, sima N fla nhos, signifika u más alienadu pusível. Óra ku sta ser politikamenti kuretu, kuzê ki é pulítika i kuzê ki é kuretu, kuzê ki é kureson? É kada bês ki bu ten más negason di bu identidadi, bu kultura, bu strutura, bu sta ser politikamenti kuretu. Kel konversa di meu li ka ta bai na nun asenbleia, e ka ta bai ninhun lugar, e ka ta seitadu na kanpu pulítiku, pamodi e ka politikamenti kuretu. Siginifika, kalker óra ku sta dinúnsia strutura di opreson euroséntrika, aha, Xai? Ok, rápidu la pamó. Ok, ok, Xai, spera N kontinua kel-li pamó. Nton, kalker óra ki bu, ki bu, ki bu ta ben en funson di diféza di bu stória, di bu kontinenti, di bu povu, bu ta ser imortalizadu, bu ta ser iliminadu, bu ta ser mésmu apagadu. Sin, sin, kel-li é kuzê? Ok. I nhos, xa N konta nhos, há dias, há dias gosi sa kes li, sa kes li na txon. N fla, Xai, tra pédra di txon. El fla, Pédra nau, kes li é samples. Kuzê? N fla, Samples? El fla, Sin, kes-li é samples, é ka rocks, yo. El fla, Rocks é kes ki ta sta la na rua botadu. N fla, Samples modi? El fla, kel-li é kes ki sientistas ta uza. Sientistas ta uza samples. N fla, Exee. É si. Nhos inxina rapazinhus. Xai, one second. Nhos xinta inxina minis a ten un sertu tipu di konversa, a odja sertu tipu di kuzas, el ta ben da rezultadu. Pamodi gosi li, o ki nhos larga minis atoa, ka ta odja keli, ka ta oia keli, ka ta oia keli, ta oia so dizenhus animadus di bakandesa. Es ten faze so bakandesa, papia so bakandesa. Ten dizenhus animadus ki ta ta volta-s a kel pensamentu sientifiku, ki ta fala di siensia. Nton, lojika mesmu sta na kel pedagojia la. E manera ki bu trena-s, é si ki es ta da. Nton kel kuza li di pô mi nes frenti ta odja Omi Aranha, oi li, maior inimigu di dizenvolvimentu intelektual di minis é Omi Aranha, Super Omi, tudu es, tudu es, inkluindu nhu Black Panther la, pamó si bu ka splika-l mesmu strutura real di Black Panther e kuze ki sta pa tras, el tanbe ta kapa ser mas un bakan, pamó rapazinhus ka sa fadiga ku kel kuza la. Es es kre ser super-eroi, ma es ka ta ntende kal ki é pulítika ki sta kóntra es. Es ka ta ntende ma verdaderu super-erois é kes-li. Es ka ta ntende ma es pode ser super-erois móda kes-li, pamodi es li é African Heroes. Kel-li é African Super Heroes. Nhos ntende? Nton, si nu ka splika-s. Yes, Shai? Ok. Nu kontinua. Pur isu ki N sta fla nhos, é ka kiston nen di ser intilijenti, pamodi intilijénsia é un arti, intilijénsia é metodolojia, bu intilijénsia ki é mau mi, mi si N bai gosi li ki N fika ta obi so múzika di porkaria, si N fika ta papia so ku algen di frekuénsia baxu, si N fika ta ben, ki live ki nhos pensa ma N sen faze? É live di kuzê ki N sta vive ki N ten faze, bu sa ta ntende? Nton. É sinplismenti uza kel metodolojia di gravita pa kuzas, é lei di atrason, atrai pa bo kel frekuénsia ki bu krê. tra fora di bo. Nton é kel ku ta poi ki bu ta tra. É sima ki bu planta bu ta kodje. Nton lójika mesmu é kel ki N sta fla nhos. Ó kes fla ma ser kabuverdianu é A, B, C, D manera, abo ten ki para pa bu odja si realmenti kela, a? Si realmenti kela ki é manera. Pamodi si ka ten a ver ku dizenvolvimentu intelektual ikilibradu, balansadu di Kau Verdi, kauverdianus, ami N ka sa ben sigi-l. Ami N ka kre ku sabe ken ki sa fla-l. Ami N ka kre ku sabe si é prizidenti di repúblika, prumeru ministru, kardial, kalker un. E ten ki ten un tabela di xon é kuzê ki es ta traze pa nha nason. Bu sa ntende? Ya, exato. Bo é kel ki bu ta kume. I kume é ka sô kel kumida ki ta entra-u pa boka. É tanbê intelektu ki ta pô na bu spritu, é kuzê ki bu sa ta odja, é kuzê ki bu sa ta obi, kuzê ki bu sa toka. Tudu kel-la ta fladu kuzê? Sentidu. Nton bo da bu vida sentidu, man. Bo pô da bu vida sentidu é é kuzê? É realmenti kumesa ta obi, odja, xinti gostu, txeru, involve ku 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 kel spiritualidadi afrikanu. Cabral fla riafrikanizason di spiritus, e fla kuzê? Retornu a fonti. Nton, ser politikamenti kuretu ki ki prizidenti sa ta fala del li é negason di Afrika. Kualker ora ku sa nega Afrika bu sa ser politikamenti kuretu. Kualker ora ku sa ta papia di antropolojia eurosentrika bu sa ser politikamenti kuretu. Kualker ora ku ben fla-s ma 20 mil anu antis di kristianismu, islamismu o kualker rilijion ma Afrika dja konxeba kuzê ki é spiritualidadi é géra kel ora pamodi la bu ka sa ser politikamenti kuretu. Ma no nu ka sa tras di ser politikamenti kuretu, nu sa tras di ser istorikamenti, spiritualmenti i realmenti kuretu. Ya. Dipôs el fla más un otu kuza. El fla purtugezis identifika es ilhas. Identifika, Prizidenti di Repúblika, identifika. Identifika é la na Google ki N ta identifika un informason. Identifika é família modi? Kel-li nu ka meste nen ba txeu na kel pontu li. Lokura! Má bu sabe kel kuza ki el fla nhos? El ten ki ser politikamenti kuretu. Kel video li pa tudu nhos ki sta li, sta na Instagram, na pájina la, undi ki el ta difini kuzê ki kriolidadi. Pamodi es sa ta prumove kriolidadi. Rapara, es es ta prumove dôs kuza, língua purtugeza, es ten mania ki promove-l através di PALOP, através di CPLP, ki é kuzê? Paízis di língua ofisial purtugês. Es ten uma pulítika, es ten finansiamentu pa prujetus e Jogus Olínpikus ku PALOP, ma nu entantu ka ten nun prujetu. Abo pamodi ki Purtugal ka ta finansia i aprovason di língua ofisial i nos língua kauverdianu komu língua ofisial? E ta panha minis la di Timor Leste, dja N fla nhos el kantu bes, maioria di kauverdianu ka sabe undi ki é Timor Leste. Maioria di kauverdianu ka sabe nen undi ki ta fika Mosanbiki. Maioria di kauverdianu ka sabe nen undi ki ta fika. Bo kel-li ki paranoia kel-li. Bo ka sta odja ma es ka sta preokupadu ku nada sinon promove lingua di opresor? Ago, mi N ta ntendeba peloménus si bo sta preokupadu tanbê traze un balansu a. Nau, bo pamodi ki ti inda bo sta papian di indipendénsia mi N ka ten nha própi lingua, man. Ami N ka pode papia, spresa i ka i ka pa mi, pamodi mi dja N sta grandi. Kriansas ki idukadu na kaza na un lingua spiritual, a es bu ten ki papia ku es kel lingua spiritual la. Su panha kriansas purtugês, bu nxina-s sô na purtugês na kaza, bu ben na skóla, bu da-s sô na lingua kauverdianu, lixadu yo, lixadu! Lixadu! Ku ben papian di subdizenvolvimentu, subaproveitamentu na skóla i abandonu skular, pamodi non sô na metodolojia, bu sa ntende? Bu sa ntende? Ka ten lójika mésmu di undi ki bu sa ntende i undi ta fika strutura afrikanu di pensa, bu sa ntende? É un txada di kistons ki ta favoresê-s sénpri i bo el ta disfavoresê-u. Nton, óra ki bu prizidenti sta ta fala, el sénpri tudu ki se diskursu é un kuza ki el sta fla, Supremasia branka ta traze priviléjius au própi opresor sen leba en kónta kualker nisisidadi di bo i bu kondison. Pamodi, di novu, sima el fla Kau Verdi ka tinha abitantis, imajina Kel óra N fla nhos, purtugês é rápidu na fla nhos ma es es diskubri Sidadi Velha i es povoa-l. Má es ka ta fla nhos di mourus ki siviliza Península Ibérika, inkluindu Purtugal, duranti di anu 711 a 1492. Xa N torna ripiti nhos el, 711 a 1492, afrikanus yo leba kultura, matimátika, siênsia, filozofia, tiolojia, universidadis, kastelu. Maioria di kastelu ki ten na Purtugal ku na Spanha foi konstruídu pa afrikanus yo. Non komu skravu non. Kastelu pa es mora, abita i koabita nel. Reis di Purtugal ben kanga, ben pruveta baraka kantu brodas es sai di la. Faktu men. Bo ka pode ben papia ku algen noia men. Pur isu ki N fla-u, pamodi ki es es ka ta papia-u di morus, tudu kauverdianu ki sta na Purtugal, nhos bai, ka so na Purtugal, na Suísa, na Fransa, na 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 Alemanha, na tudu kes parti li, na Spanha, nhos bai nhos oia kastelu la sin sin ki afrikanu konstrui. Xa N torna ripitiu, pamodi normalmenti o ka obi afrikanu konstrui, bu ta pensa é komu pedreru o komu skravu. No! Ki konstrui pa reis mourus, pa filózufu mourus mora. Pergunta spanhóis ku purtugezis ken ki é prumeru na konstrui universidadi na Purtugal ku Spanha. Má kel-la ninhun es ka ta fla-u. Es ka ta prumove kes diskursus li, kes konversa li, i óki mi ben papia-l es ta da sô ma mi N ka gosta des. Oh, bo ka gosta di europeu? E, bo na undi ki mi, mi N ka prumove ningen pa ataka europeu. Mi nunka N ka fla nhos pa nhos da-s ku pédra, pa nhos sota-s. Mi N ta fla nhos pa nhos ka koba ningen. Ami N ta fla nhos pa violénsia no, nu ka ta uza. Abo di ki manera N ka gosta des modi? Quer dizer, pa N gosta des N ten ki unhi o no? Pa N gosta des N ten ki ser politicamente correto o no? Ami pa N gosta di europeu N ten ki fika modi tudu cabo-verdiano li. Benfica Porto Sport N ten ki fika li. Ronaldo o Messi o kel-li kel otu? No, N ta recusa kel kuza la ti fin di tempu N ka sen fazel pamodi kel-li é noia, palhaçada, kel-li nu ka sen fazel. Mi N ka sen ser politicamente correto, ami N sa ser afrocentricamente Kuretu, izatu, Kastelu dos Mouros na Sintra. Ka só na Sintra, jeral. Múzika purtugês, fadu purtugês sta la. Kultura purtugês, altamenti, ma es ta sukundi-l moku. Es ta sukundi-l tudu. Imajina, sivilizasons es ta sukundi. Bo go ki es ben brutaliza-u, es ta pô-el na rostu tudu dia. Es ten ki kanta-u el un bes bai. Bu sa ntende? Ale la, paízis afrikanus di língua ofisial purtugeza, kanpion. Nu ben go nu fla purtuges pa nu inventa un grupu tanbe ki é paízis europeus di lingua ofisial di morus. Ma es ta dona ku kel ora es ta kaba ku el. No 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 kela ka ten kela ka ten kela ka ten. No sin paízis ofisial di kultura ofisial paízis modi paízis di lingua ofisial di morus o paízis di kultura ofisial di morus nu fazel i membrus é kenha é Purtugal é Spanha é Fransa é parti di Alemanha, é Suísa, é jeral kuazi, Inglaterra. Ba fla-s kel kuza li, es fla, oh, no, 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 kel-li ka ta da, kel-li ka ta da, oh, N ka sa ntende-u, oh, móvel ka sa ta da, kel-li ka sa da, kel-li ka ten finansiamentu, verba dja kaba. Má, pa es fika pa li ta bonbia algen kel lójika di promoson di ses kultura. Nhos odja dias ki N poi kel arkeólogu, arkeólogu no, kel finadu frans i spanhol la ki sta na Sidadi Velha ta ben Mano, un vergonha manera ke ta papia men. Bakan ka konxe nada. Ta ben tenta promove, ta fla kara podri. Imajina, un spanhol na Sidadi Velha, intelektuais, N ka sa lenbra si é presidenti kamara o kenha ki fla-l, pamodi ke ka ta prende lingua kauverdianu des ke sta li. Man, kara podri, supremasistas branku ta txiga ta fla omi El ta responde, Nau, ma é más válidu 20 badiu prende spanhol ki el un spanhol e prende nos língua. N fla, Sakana, man. Má bu sabe, é kel kuza, bu ka pode kulpa-s pamodi es ten mural, pamodi es es kuzê, es óki es odja nhos tudu óki óki i Barcelona ta djuga, Real Madrid ta djuga, es ta odja nhos moku déntu kaza, kaskadu la, ta diskuti sima ki nhos mai ki nhos sa ta ki nhos sa ta dibati del. Ta difende Real Madrid más ki nhos família. Família, ami kel kuza N ta fla nhos é lójika, é normal. Ami tanbê si N sta andaba na Europa ki un europeu alienadu di kel manera la ta difende timis di di Kau Verdi, ta difende sileson di Kau Verdi ku kaxikol di kel manera la, ami N ta fla, ami N ta txega N ta mixa frenti di parlamentu. Pur isu ki N fla nhos, bo es ta fla esas kuza trankuilu pamodi Pedagojikamenti, psikolojikamenti, es es ta ses supremasia tudu lugar. Es es tene nhos li atoa ta o ke es fla misi nhos sinta nhos subi riba palku kel sinhorinha nhos trokola pe nhos dadu prêmiu misi o ke es fla marka nhos trokola nhos bai. Sinseramenti abo kela na lójika. Ai, es ka ten nada ki sen fla-s diferenti. Bo, bo es ta papia ku un arrogánsia trimendu, pamodi es es ta odja un realidadi trimendu ses frenti men. I ora ki ben algen mo mi ta papia, es ta fla, Nah, kel-li é loku. Loku pamodi go? Pamodi es ten faze kel matimátika di bakan li, ki é si. Komu maioria di koverdianus é kel-la ki ta pensa, nton mi ki é dodu. Ker dizer, es ka pode faze lójika li, nu sta nun nason di dodu, mo la sta prontu. Ta fika-s más fásil kel matimátika ki kel spanhol sta flaba. Oh no no, no pega no pega kel un mola nu kondenal, nu dexa kes 700 mil bakan li sin sin fika atoa. Ntende? Pamo kela ta ben des kamizola, kes la ta na modi, dexa di brinkadera men. Nu kontinua. Nha se ma dja txusi un xis di nhos afrikanistas li ki ki sta so ta odja djogu oji, ma oji é kel dia. Oji é kel dia sagradu ku un monti di nhos sta kangadu na kel kuza la. Un bes bai nhos ka sta spera keli, nhos pensa ma é so Dotor Zé Maria Neves ki sen panha. É kel mesmu kuza, é kel mé. É kel mé. Más un pontu ki ki Doc ta da. Oi, dja N pasa 15 minutu riba prazu. Dja N fla nho ma e ka ta da. Uu, kel kuza li sta txeu dimás. Nu ten ki ben fai sugunda parti. Dja N odja mi la ke ta daba. Sta mutu txeu dimás. Kel kel pa más N fla mi rápidu, ma e ka ta da pa bai. Poezia, bu ten ki saboreal mo. Kel kuza li ka ta da pa bai ato. É txeu dimás, nu ten ki fai sugunda parti, ma nu bai ti undi ke ta da. Kuzê ki e fla li sin si más un? E ben e fla, Izatu, identifika. Dja nu papia di kel kiston di identifika. Mes identifika. Identifika, sinseramenti, kel-li dja nu fala-l i nhos fla nhos prizidenti di repúblika ma es ka identifika nau. Es skraviza, es viola, es brutaliza, es manipuliza, yo, tudu kuza ménus identifika. Fla nhos prizidenti ma identifika, ma é el ki ta identifika se kaza. Ô se kondutoris óki ta leba-l kaza i la di se di palásiu di i kau di prizidensia riba praia, es ta identifika kaminhu pa es ba kaza. Má nhos splika-m kel ómi la favor ma pa e uza termus dja ntende ma e ten ki ser pulitikamenti kuretu, má fla-l pelu ménus pa e ser storikamenti kontestualizadu i kuretu. Pamodi kes termu ki es sa ta uza li ka ta aplika, man. Ka ta aplika na nada i ta mostra un grandi grau. É kel kuza li ki a tempus es poi un post ki Putin ku ku lider na Xina la ta txoma atenson sobri kel kiston di afrikanus li. Afrikanus ta ba faze tudu kuza na Europa, ma Afrika é simitériu, un monti di algen graba. É si mé. Abo kes odja liders di Afrika i xa-m fla nhos otu kuza, é ka so li na Kau Verdi nau. Ka nhos ben pa nhos ben pila-m so Zé Maria Neves li ku Ulisses pamó Angola a toa, a toa. Moçambique berço de eurocentrismo. Guiné-Bissau a toa eurocentrismo e undi más Moçambique ses campo fértil di bakandesa. Estrutura pa ningen ka ben manda Zé Maria Neves live li ou manda-l gravason pa fla no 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 no. Kel-li é un prubléma króniku di supremasia branka ki ta kontrola en pirámidi, en un triángulu, el sta la riba, el ta kontrola kel strutura di puder undi ki el ta disidi izatamenti undi ki ta badu, undi ki ta biradu. Más un pontu ki nhos prizidenti fla, el fla kantu, kel ki el flaba el bazikamenti, el fla kantu es txiga ka tinha ningen, ki é kel parti ki el fla ka tinha abitantis, ma ka tinha ningen. Kel-li nu ka sen dura txeu nel, pamodi é kel mésmu lójika ki nu falaba antis, ki é kenha ki sta da Prizidenti di Repúblika kes informasons li? É kes ki es sa ta kunfia nel, kes studadoris li ki es sa kunfia nel. I pur akazu, ami N sa ta txoma atenson a diskunfia di kes própi studadoris li. Pamodi ken ki sa ta finansia skavasons li na Kabu Verdi, dentu di Afrika? Ken ki ta finansia livrus pa skrebedu? Ken ki ta finansia studus pa ser fetu? Ninhun ka sa ben traze kel stória di glória. Pamodi nunka es ka fla nhos ma Alexandri u Grandi, ki é Alexandri u Bakan, ma rouba na biblioteka di Alexandria, ma tinha realmenti faktu ma es rouba livru Ten un, ten, ten, na kontinenti afrikanu fazedu robu di livrus i restu ki es leba, ten un stória ki ta konta ma es kema livrus, kuantidadi di livru ton txeu ki dura 6 mes ta kema. Kel é faktu yo. 6 mes ta kema. Nhos ta ntende? Ka ta faladu di kes kuzas li. Pamodi es kre mostra-u komu nason. ki ben di purtugezis i ka tinha ningen si bo el Presidenti di Repúblika e ka tene metadi e ka tene nen 1 pur sentu di kes informason li ki mi ki ka konxe nada sa ta pasa mo ki nhos kre pa e fla ma li tinha algen abo Vikings kel ki nhos ta fla Vikings ta binha li Vikings kes Nordics la ki ta ben di undi ki é Norway mo ki nhos ta fla Norway mo ki ta fladu é Noruega. Vikings di Noruega ta binha li bo. Vikings na ténpu ki es ta fla ki tinha kes kel ki nhos ta oia txeu ta fla ki é sô mintira ô kel kuza ki Asterix ku Obelix la na kel alienason di nos ki Sentru Kultural Fransês ta tinha nos ta lé sô kel livru la di Áfrika nada. Es da-nu Asterix ku Obelix ki es ta pô kes kapaseti ku txifri di Áfrika la. Ntende? Imajina, bo si ta fladu ma es ta binha li, abo es é antis di purtuges, ma ba odja na tenpu na spasu yo. Ma modi ki prizidenti di repúblika, sen kualker informason di keli, sen kualker leitura di keli, i el non so e ka podi papia keli, i el tanbe ten un konjuntu di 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 pamodi imajina, ami ami e ka se konselheru, bai ken ki é se konselheru? Ntende? Ken ki é se konselherus? El ten konselherus ta Ken ki skrebe-l kel diskursus la ki el ta lé? E, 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 e ka pode papia otu kuza, man. El e ka pode papia otu kuza. Xa N da más 10 minutu, nu ten ki fitxa pamó kuantidadi di informason li ki N ten é más un 2 óra. E ka ta da mésmu pa nu, pa nu faze-l tudu, nu ta faze sô más 10 minutu ki ta da 2 óra i meia, nu ten ki faze sugunda parti di kel breakdown li di diskursu di nhos prizidenti. I pô ami dja N pidi pasaporti di Minha manda pidi pasaporti di Orion di konstelason di Orion pô ami téra dja N nega N ka kre nada ku nho ma Mi N ka kre nun pasaporti di nun país Nhos fika ku di nho li pamó di nhos é sô strilha Izatu Asterix ku Obelix sô propaganda euroséntriku Imajina nu ta pagaba pa nu fazeba karton I pa nu ba lé livru la na Sentru Kultural Fransês. Sô sentrus rialmenti di prujeson di eurosentrismu. Imajina no, nu ka ten nun sentru kultural afrikanu pa europeu bai. Ka ten! Anos é sô buati, anos. é só kizomba, anos é só strip club, anos é só festa, anos é só festival, anos é só dipôs nu krê manda. Krê manda! Tô moku kume torresmo bu vumita na kantu paredi kala boka. Na kuze ki fikadu? Ya, presidenti fla i ma kantu es txiga ka tinha ningen. Má kel é kel pontu di nhos mé. Kada un di kes pontu ki N sta da nhos li, é sô pa nhos mé nhos ba invistiga pa nhos responde dia ki algen pergunta nhos, pamodi tudu kuza ki kel prizidenti li pâpia di el é pontu fokal di pensamentu di alienadus, é pontu fokal di klaridozus, é pontu sentral ki house niggas ta uza pa rejeita, pa kondena prinsípiu afrikanu di vida. Tudu kes kuzas li ki es ta papia di el, anho nhos odja-l sinplismenti un diskursu la, nhos ba xoka ku el. Ma tudu ki e papia di el li e pedagojia du opresor riba di u oprimidu. Nhos sa ta ntende? Pedagojia di opresor riba di oprimidu. Ka nhos ben kondena so Zé Maria Neves, pa nhos ben manda-l boka, pamodi el é fásil nhos kondena-l, ma el é un vítima. Ka nhos skese ma kel otu prizidenti antis di el é si ki ta papiaba, kel otu antis di el, di kel otu antis di kel otu é si ki ta papiaba, kel ki sa ta ben dipôs di Zé Maria Neves é si ki sta ben papia, di li 50 anu kel prizidenti ki sta ben é si ki sta ben papia. Nton prubléma é ka prizidenti, prubléma é supremasia branka ki ta kria dotrinas pamodi úniku relijion verdaderu ki ka ta txomadu un relijion é supremasia branka. E ten tudu strutura ki bu ta difini-l komu un relijion, mas el ningen ka ta da-l nomi di tal. Ka nhos skese, N sa ta uza kamiza, N sa fla é mo na tilivizon. Gosi é mo ki ta fladu, é mumentu di publisidadi. Patrusíniu di Kaboni Phoenix. Nhos sigi na pájina la Sinsin. Kamiza di Kaboni Phoenix ki N tene li, Heróis Africanos. Ten várius heróis, ten di Malcolm, ten di Muhammad Ali, nu ten di Marcus Garvey, sen faze fatu trenu. Sa ta ben já já di Marcus Garvey, kazaku di Cabral. Nhos bai na pájina di Caboni Phoenix ô di meu, nhos ta odja la grandis produtus voltadu pa Áfrika. Caboni Phoenix mésmu, ki signifika izatu mésmu kel resureison di sinza, kel levantamentu, kel renaser, kel retornu a fonti di spritu afrikanu. Ka nhos skese li N tene pin, pin li sin sin Clayson, ki é marka afrosentradu tanbê. Não, ka txupa ku pé di porku. E un marka afrosentradu Clayson, nhos ta atxa ropas di várius tipus, kamizas pa serimónias mésmu, stilus afrosentradu di tudu t-shirt a kamizas pa serimónias i rituais, ka nhos skese. E ten tanbê brinkus pa mudjeris, fiu kolaris, e tene un konjuntu la di konhisimentu sobri kultura i afrikanu através di kristal. Nhos inkumenda la, nhos dexa di kunpra kes kartera Gucci ku es sapatu la, ta da nhos opresor dinheru i poi nhos ten txora Afrika, mama Afrika, modi. Ultimu pontu li ki nu sa pega pa nu dexa li i di kel primera parti nu ten fai sugunda. Mi N dura ta fla un monti kuza sugunda parti, ma tema é txeu. N tene kel di Muizés ki dura ki ta dura 16 ora ki N faze so 8, ki N faze so 8 inda fika más 8 ke i José Maria Neves fla siginti, el fla si, kes ki ben di Europa i kes ki ben di Áfrika, ki es ta fala di el, ma Kau Verdi é un lugar di enkontru di kes ki ben di Europa i kes ki ben di Áfrika. Úniku kuza ki es skese, ki parse-m ma es ka ben di mésmu fórma. Kes ki ben di Europa ben buska bida, kes ki ben di Áfrika ben tradu vida. Kes ki ben di Europa ben splora, brutaliza, distrui, apruveta, apropria. Kes ki ben di Áfrika ben perde ses dignidadi, identidadi, ses verdadi, ses stória. Nton e divia ten un, ma e ka pode, di novu, nu ta kaba pa konklui kel mésmu kuza. Pa más nu fla ma e divia ten un otu metodolojia, un otu linguajen, modi ki el, Prizidenti di Repúblika, ta ben fala en diféza di Áfrika si el nunka es ka fla-l ma faraós ta binha pa kes ilhas li na kel ténpu. Modi ki Prizidenti di Repúblika ta fala di Kabu Verdi, di kultura kabuverdianu nun perspetiva diferenti si non di kolonizadu i ta izalta isensia di kolonus si maioria di kauverdianus é kila ki xinadu? Bo maioria di kauverdianu nunka ka fladu ma marinherus di Mali Bubakar ma manda un frota di 200 barku yo. 200 barku, nen marinha merkanu ka ten 200 barku man. Parse-m. Union Europeia interu N ka se kantu barku ki ten, ma nhos faze-m kel piskiza nhos fla-m kantu barku ki es ten. Un Mali, un imperador manda un frota di 200 barku di kual es para li na ilhas di Kau Verdi mutu antis di Columbus yo. Ma modi ki Prizidenti di Repúblika ki ka ten ninhun di kel informason li, e ka ten ninhun di kel strutura li, e pode ben fala di Kabu Verdi, stória di Kabu Verdi i kultura kabuverdianu a partir di kel perspetiva la? Es ta kontinua ku kel narativa ma purtuges ki diskubri li, es ta kontinua ku kel narativa ma nos é migranti, nos é ka migranti, nos é reis ku rainhas di Áfrika ki fazedu di skravu, nos é ka skravu. Ntende primeru ministru o prizidenti pamodi sima nu fla migranti na disionáriu é kel ki ta muda periodikamenti di un lugar pa otu migranti é kel ki ta faze kuzê ki ta muda di un rijion di un país di manera periódika afrikanu ka muda nau afrikanu brutalizadu. Afrikanu rabentadu, afrikanu umilhadu, afrikanu distruídu. Nhu dexa di kel konversa di di konfundi algen kabesa. Kabu Verdi ka tinha abitantis. E ka tinha abitantis na perspetiva di purtugesis, ma modi ki un ilha ki dja ten desdi inisiu di tenpu na kosta di Afrika, bu ta atxa ma senegalezis, guinensis, Tudu nos brothers di a volta di região li ka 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 txigaba la. Abo si Platon ta papia di Atlantis e ta indika, repara, lokalizason di Atlantis na kel região li sin sin, abo ten papian di purtuguês na 1400 i tal. Bo dexa di brinkadera. Atlântida, yo. Es ta papia di Atlântida, Kau Verdi ta fika na kuzê? Na Osianu Atlântiku. N sa txal kómiku mésmu kel situason li. N sa txal iróniku, pamodi sa parse mutu similhanti kuzê ki Platon sa papiaba di el li, ma Atlántida ma funda. Ô si Atlántida funda, nhos djobe na tudu spasu jeográfiku na mapa li, nhos odja na undi ki más provavelmenti e pode sta lokalizadu. Pamodi própi na 5% Nation nos nu ta nxinadu, Clarence 13X, Nation of Islam ta nxina ma dentu di mar, na fundu di Osianu Atlántiku, é di la ki omi afrikanu labanta i suspende kosmikamenti lua. Ma nu djobe na fundu ma ten un kratera ki ten un abismu la fundu. Nton ami N sa ta odja un stória li sin sin mutu interesanti. Ma kel-li N sa fla nhos el pur altu. Kel-li é kel bunitu di kuzas ki es ka ta fla-nu ki é fla si, nu txeka. Ó ki es ten fla-nu ma Kabu Verdi ka tinha abitantis. Dipôs el ten papia-nu na ser politikamenti kuretu. Ami N ka sa tenta ser politikamenti kuretu. Ami N sa tenta ser afrikanamenti exselenti. Ó eróis afrikanus, Amílcar Cabral, ale li Patrice Lumumba, ale li Thomas Sankara. Kel-li é un marka Caboni Phoenix di kabuverdianus ki sta rezidenti na Suísa. Ken ki sta interesadu, nhos manda-m mensajen ô nhos manda pa Caboni Phoenix, nhos ta kunpra tipus di kamiza li ki ta izalta eróis afrikanus, pa ken ki kre bisti afrikanu. Má pa bo ki kre xinta li ku kes markas italianu li, ba studa Mouros, bu ta diskubri ken ki nxina italianus bisti, ken ki nxina Sókratis filozofia. Ba pergunta na stória, es ta fla-u ken ki nxina Plutarch, Pliny, Aristóteles, Aristótenes, ken ki nxina-s filozofia. Pergunta kristons ken ki realmenti konstrui Jeruzalen. Sima Aki Beka Von ta fla, Etiópia konstrui Jeruzalén. Kel é stória ki N traze na tilivizon di Kau Verdi na 2004, man. 2002, 2003, N fla-s kel kuza li i gentis fika bóka abértu. Mó ki é pusível na 2004 abo ta bai na tilivizon ku koraji, bu ta dizafia strutura euroséntrika ki sta li só ta prujeta língua purtugeza komu dumíniu pa ómi ka sta odja nun utilidadi di kel língua la sinon supremasia branka pa prujeta se kultura. Pamodi tina N ta pergunta-s u purké ki mi, nhas fidjus, nos fidjus ka pode fala nos língua i prende na nos própi língua. É pur isu ki grandi númeru di jóvens di Três-Chapéu ta abandona skóla. É ka pamodi es é bandidu nau, é pamodi nhos metodolojia di idukason ka ta stimula i ó propi imajina mi óki N ba sala di aula ku nha fomi, ku nha raiba, ku nha tudu situason i na N sa xinta pa N ba papia purtugês i na N sa bai pa N ba xinta pa N ba obi pedagojia di alienason li ki nhos ta inxina kunpanheru. Anhos ta inxina jóven ma es é skravu, anhos ta inxina jóven ma es ben di skravu. Mó ki nhos kre mó ki nhos ka kre pa es da bandidu? Abo kel-li própi ta stimula algun algen? Sprimenta inxina jóvens kel kuza li ki N sta fala. Sprimenta leba kel pedagojia li pa sala di aulas. Sprimenta li sin sin, bo ben fla-m kantu alunu ki ta larga skóla. É zeru men, ten serteza. Zeru ki ta larga skóla. Sima N fla nhos, nos é ghost writer. Nos é ghost writer, sósiu. Nos dja nu skrebe nhos múzika ki nhos ka da kónta. Sima nu fla pa nu konklui. Bu ka konxe-nu, nunka bu ka obi-nu? N ten serteza ma bu dja obiba nos através di pedagojia báziku ki nu leba pa bairus i getus di jovens spritus afrikanus. Dja bu obi Hélio Batalha? Dja bu obi pedagojia afrosentradu? Dja bu obi Bachardy? Dja bu obi pedagojia afrosentradu? Dja bu obi Kumba? Dja bu obi pedagojia afrosentradu? Dja bu obi Ngunda? Dja bu obi pedagojia afrosentradu? Dja bu obi Pomba Pretu? Pedagojia afrosentradu. Dja bu obi Mark Delman? Pedagojia afrosentradu. Dja bu obi Quarta Capa? Pedagojia afrosentradu. Dja bu obi Aspavi? Pedagojia afrosentradu. Pa N kontinua? Manu, é un monti, é un monti, é un monti ki N fla nhos. Nhos ten ki trabadja na klandistinidadi. Klandistinidadi ka siginifika ilegalidadi, nau. Afrikanismu Nunka es ka sabe nxina na sala di aula si ka na nos universidadi konstruidu sima na Mali. Ka nhos spera pa ami kel kuza di es brother konvidan pa N ba odja i rainha o kuze di di Afrika du Sul ki sta li. N fla oh sa dodo. Keli e simana pasadu ki e mandan el ki foi konvidadu pa presidenti di repúblika. Imajina kel mesmu presidenti di repúblika ki mi oji N sta li ta analiza se alienason spiritual afrikanu. Imajina, ses perspetiva di Rainha di Áfrika é kela. Es konvida ses gentis ki es kre, e show di ses. É ses vizon di Áfrika é kela. É un Áfrika ligadu, rabokadu, sploradu, un bes la ta bai. Ah, si nhos obi Gada Lomba, Pedagogia Afrosentradu, ten un monti. Tudu kes la, é pur isu ki N fla nhos, ami si mi N speraba pa guvernu da medalha, N ta panha mo. É es ki sa toma prémiu na CVMA. Konta, mi N ka ta leba kes prémiu la en kondisons. Konta kantu prémiu CVMA ki Batxa dja toma, Hélio dja toma, Kumba toma, Gá toma, Tairo Costa toma. Manu, anos nu sta poku ta nporta ku CVMA. Ma si CVMA algun midida di algun kuza ki ka é, pelo menu pa prémiu, ka ten nun movimentu ta brinka ku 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 afrikanismu, brother. Kel-li ka ten. I ya, Kaboni Phoenix sa ta lansa un koleson. Ah, ya! Kaboni Phoenix nu sen lansa un koleson di Supreme Overstanding, ki é tudu Heru, nu sen trabadja nel, ka nhos skese. Já já nhos ta tene nhos kamiza tanbe, Supreme Overstanding di Kaboni Phoenix. I i nhos kontakta brothers, kazaku sta la, di Amilcar Cabral. Ah, nha N fla nhos, si nhos dura ki nkumenda, ka nhos ben txora ki nhos atxa e tirmina. Altamenti pizadu. I tudu kila nhos ben ku el, nhos traze la sin sin pa nu ben ileva mesmu kes dizenhus, kes ideias, kes marka. Nada. Mi ka meste ben fai, mi ka meste ben pa ben fai dinheru ku nada di kila. No nu ta ben, no nu ta dadu nos spasu di ganha nos pon di otu manera. Ka sime? Oki brothers tene nu ta nu ta promove, nu ta izalta, nu ta asendenti, faze kel-la pamodi kuzê? Pamodi kada bês ki un t-shirt di Cabral sa ta sirkula na rua, é un Gucci ki dja tradu. Kada bês ki un kamiza di Marcus Garvey sa ta anda na rua, é un Nike talvês ki dja guarda fatu. Kada bês ki un. Nton, é kel-la ki é motivu i razon di tudu kel-la. Pa kenha ki sa ta invisti na faze se marka, ka ten prubléma. Nhos pode ben sima N fla, nu ya fatu trenu, tudu kel-la sa ta ben di Supreme Overstanding, di Amilcar Cabral, di Marcus Garvey. I brothers ten excelenti ideia na spandi kel kuza i nhos djunta, nhos faze konekson, nhos faze dizenhu. Izatu, nhos pensa é só Kanye West ku Adidas ki sa faze. Ya, mi tanbê N sa faze ku Kaboni Phoenix. Nu sa faze, mo ki nhos ta txoma-l? Nu sa faze kolaborason, collabs. Já já es ta ben, collabs, Supreme Overstanding, Kaboni Phoenix, Supreme Overstanding. Izatu, Cleison nhos djobe se marka. Família, nu ten ki bai gosi pamodi sa 2 óra i 37, nu fla nu sen fazeba. i 2 óra. Nu ta ben faze sugunda parti. Foi un prazer. Nu tevi milharis di pesoas li. Mo ki N sabe pamodi númeru sta na mil, na senti i tal. Désdi ki óra? Désdi inísiu nu sta na 150, 170, kuazi 200. Nton, nu ta agradese izatu network marketing i nhos faze kel-la tudu. I más ki network marketing é African network marketing. Kel-la mésmu i ki nu meste faze. I tudu nhos ki ka inkumenda, nhos inkumenda, pamodi é más ki un kamizóla, é más ki un biznis, é muda mentalidadis. É muda mentalidadis. Kuza más difísil ki ten é muda bus ábitus. I bus ábitus ta muda-l ku kes kistons li sin sin. I Dread Kriolu, bo dja dura ki ben, dja N faze-u publisidadi, má dja dura ki ben. I kamarada di Dread Kriolus li dja ben tanbe, el tanbe ten se marka, dja nu fala del kel ora. I nhos bai na nhos sigi Dread Kriolus, e ta bendi tanbe, e ten txapeus, t-shirts, i non so e ta promove otus markas. I Dread Kriolus sta na trabadja nun prujetu tanbe exselenti, mesmu ki e prujeta markas i di bairus i getus ki ka ten vizibilidadi. pa kria un kanpu di network undi ki es ta ben traze ses produtu pa konxedu i bendedu i grandis ideias, grandis motivason i nhos bai ku el pa frenti. Nen se ka da izatu sima nhos kreba, so faktu ki nhos inisia un mudansa, talvez nhos fidjus o nhos netus ta ben konsigi-l. Ka nhos skese, pamodi vitória pode ka ben na nha tenpu, ma el ta ben na tenpu di nha netu ku bisnetu. Yo, kel-la nu ten ki kridita, família. Ka nhos skese, nu ta ben faze sugunda parti. Live li ta ben fika guardadu. na kanal di Instagram di Supreme Overstanding. Gosi nu sta guarda tudu live la i pa ba ta kria kel plataforma pa nu kre ben kria i novu konteúdus, nu sta ben kria i videos, mini dokumentárius i aulas, tudu kes la nu ta pô la i nu ta meste nhos nhos help i kel primeru help di nhos ki ta meste é izatamenti subskrison, nhos pô pesoas ta subskreve i ka nhos skese di bai kel video ki sta na Pode Fla na podcast di Oracy i i N tene más un inda gravadu ki ka lansa, ta ben lansa más un ka se se prósimu mês. Nton nu sta la tabeladu mensal, nu sta trabadja na nos podcast i mi sima N fla nhos, ami N ta pode, mi N pode bai N ranja tudu kes ekipamentus li, má bu sabe kuzê? Komu nu sta faze un trabadju kumunitáriu, nu ta ben, óki dja nu strutura tudu kuza, nu ta ben go djobe go na kada un di nhos amor di kumunidadi pa ben go djunta tudu algen pa nu ben faze GoFundMe li tanbe, pa nu ranja mikrofoni, pa nu ranja i tudu kes ekipamentus la pa nu ben faze Supreme Cast li. Nhos ta ntende? Tudu algen li tene 10 skudu, manda. Bu tene 1000 skudu, manda. Bu tene. Djoka sta pa li, Djoka é fadjadu. Djoka ta manda-nu mikrofoni, sertu? I kes otu, konformi bu pode, manda. Si bu ka pode, nu ta ntende. Si bu ka pode, bu ta konsigi faze publisidadi. Djuda-nu. Es stopira li, stop, nen ka da konta ma sta li. Stop tanbe, mas nos irmon fadjadu la ta da-nu algun kuza. I nhos tudu, ma. Dja durmi? E, na. N ta deta ku el. Nton nu ten ki bai la, família. Nhos fika na pas li i gratidon pa nhos tudu la. Yes.